O lea uala so ai le fetu to fa itoa. Ma ua tatongo a e malama o ta ulele ia ta fesila fa iai lea so. O le soifua manuia lea e pine ai. Awa o lo soifua lea tua e pule au au. Wa ia momoli mai no tau soifua mai whaingata o le po ua mawai. Lele ua tātou folau le ngāru taimane le mālu o lea lofo lea tua le nei tai au fou. Fa mālo le folau Samoa. Mālo le ono sai. Mālo tatalo. Fa malo fo ile soifua manuia. Tu ivanga fingota. Ai pese fia ai le liva. Talo fa lava. Le asto na i muli le neyo novema. So tolu se fulu lua felua fa. Fa felua ia tua i sisunga i au na tatofia le atua i so se fata tapuai. Le fa fea ngainga le Mount Samoa vi ingo le atua Reven e sau a sora viena le anama le fale tua ya upulasi. Lau sisunga le toe ina, Reven tele tausanga ma le faletua ia matau aina pino no tausanga. Pasta visita felava ia mosa ma le faletua ia vai ta masoali i. Pasta faatili matulino siamoa ma le faletua. Pasta sanga le tuila epa ma le faletua ia fai upu. Reven awatama tofai ono ma le faletua ia katenari. Le tina malolo manu malo ia Julia Moli. Sunga le ipikopo ia sianava te vita ki o sianava ma le faletua. Pasta ainu umuri anga avi sava inaya ma le faletua ia saipeti. Ia manuia fo ile. Tantonu le wa Samoa le nei tai au fo. Pasta muri anga avi lo fatele ate oele tuangan pele. Reven muri anga tele soti ma le faletua ia potofo. Pasta tole afua faraniko. Pasta ia kopolama ma le faletua ia ainga. Pasta kapeteni ma le faletua ia petala. Pa io a inga matama. Leu so ngā pule matu mua i tu au ma la tawa inga le tai ma le va au fonoti. Sua ma le vai fanua fofoma ai tu langi sa o le masale au mua ma le lau niu na sae lua. Le afifio fa atu i to fa le ula la au na mtasi ma upu ia te o le motsa. Talo fa lava. Le maleifua mai o le ama mano so tātou malo i le nei tai au fōu i la na fionga le tu ia ana tu i male ali whano va le to a soala ubi le lua malo masiofo. Ai mese le fionga le tai sili le Grand Chief o Papua New Guinea le fō mai o le tamau a inga, fō mai o le polokiki, fō mai o le tū la fono, a o le tai o le vaenga wha au whaia pui a ia taua tangata Samoa. Lau sisunga tuila epa a welua fatia lofa lupe soli ai lolo fia nganu male mana na ioti ai ono. Dr. Sailele malia le ngaoi male faletua good morning. Le professor Tofa Manino ai o le fō mai o le tamau a inga. Dr. Afualo luanga laufa a moe tau roa manu mutsa lele tui tolova a male faletua. Manuia fai ngā taulanga o le nei tae au. Le whaasalauta o le a inga sa tonu mafono o le afionga i le sao. Ya leo ta sua tele po le fionga fo ia fui maono manu seni tu fele ma le faletua ia su a Vivian Perfume tu fele. Le professor le soifua malolo ina Dr. le ausa to le foa tu pa isa mau take na seri ma le faletua. Lilo fotua manu ma le faletua ia baby threaten ma le no foalo mai Hawaii baby. Ya aiwa ka penga ifo mo le malanga isa moa ya fai wa isa moa le nei taimi baby threaten ma le no foalo. Manuia lava le au mawai Samoa ma fuafuanga fai. Fale a inga i pei o na malanga atu ai. Voi Nicola Wofo ma le faletua ia Molly mai sini Australia. Good morning Molly. Susunga ia Felice fiu se nio tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo halo. Good morning Maria. Fa manuia le atua le pisinisi. Ma se le afionga ia le manu ma le faletua ia fafangu le ala misa mai me le pone. Good morning fafang. Le maleifua mai o le Ao sina le nei tai au fau i nei ta ma tina mātua e mese o tupu mai e o Samoa. Good morning. I lau sisunga le uso ali i tuila e pa fai ai ma le faletua i a maunga mū. Se umanu matamua fa ali a ma le tausi i a Jacinta lofi po le patu o ma Viena. Na nai fau muina o le ana le tupu fia ma le faletua i a moa nanu. Good morning. Ta lo fatele sia se kola siti kato'o. A o lele matapula se uma lo fereti funga. Good morning, seu malo. Aso vale whaalaba au tio nu e se Paula Banks fa asu tusa fa e fili le sina le avai Maria Ankiau. Tuala Maria Blake Clock pepe si itia epa nganu afisau fo i manuloto matangi vila wano. Longo i pule pele tito i loa le ifi. Vi,
Ia le amisi atu lava oe la usista la talata mai. Ia manuia fo ia ufuafuanga le ne yaso ma le fionga ia la wano. Fai ufa mau moana e ke loma fo keti sia moa evo ayo faiva Rosalia mu popo mila mafuta mai au kilani New Zealand. Good morning Rosalia. Maasili ifiti fulisia inu etele ili fa so tauma matau. Ia manuia fo ifuafuanga fai o nei tai au. Maasili ifiti fulisia inu etele ili fa so tauma matau misi ato fo I o lua il tato fa moe moe. Nga fo pula sa lua tele moa smale tau si ia Susana. Lau fili a rona fai ngafa male fale tua to ali male ifi pope tuala ta male langi male no foalo. Te o sa nele tunai male fale tua ia to mata. Ia misi e to fo I o lua te o sa nele tunai ma to mata. Ia le a iwa i o kula a kele le au wha ngoi. Anyway, ia li tu fo isi mea lelei ona o isi fo I mea lelei. Misi atu o lua. Se wa mo li tu poloa. Ia male fale tua ia to o a mata i o good morning. Tapua I le whau ma Pepa. Good morning, Pepa. Papoli I Paulo Ioane ma le tausia a Kenese. Moi malo Tanielu Tito madua timu. Fale tangoa I Farani Swan ma whiao taito. Pupu I fatu Elia tau ili ma Filipina. Fa taitele lava pupu I fatu ma Pina. Ia lewa tau no mai lua tau sala. Le musu ngā uta Brown Martina. Pea fo ilono matawa ma Pauli Ului. Ma le fale tua ia ngafo sifulu. Ea, manuia fo I faiva matiu te ole nei aso fea ngai ai ngafo. Papali I tere, ia umisi aku fo I oko, ia kukele a aila, ia rako bai nenga fai. Papali I tere, moa mututi ia puna ono tango ma le fale tua. Se yuli ali ilango lango, fatia lofa po vi, ma se yuli fale ula fatia lofa. Sa I pele kome ma ano fale. Tuala tau uma le lua ale si o muripola. Celia la e o kene ma le fale tua ia le Lovi Burtis. Good morning Celia la e. Ia manuia lava le tapati nei tae au Celia. Celia la e. Tuala tau uma le lua ale si o muripola. Ma lo lava le soifua manuia ma tau tia sa ngala a pelu se asom Celestina. Tu au pepe Josefa se tema ma koleti si one haitang. Tau e tia taafu asu amaroini, taitele lava tau e tia taafu asu amaroini. E ui lava ina luau mau Samoa o luo lango mai lava le tato pokalame whaaftai. Su apentito RJS, Stevie upati, good morning Stevie. Le lo minga, good morning. Baitovi Filemoni, ma le faletua King Solomona, Vita Smith. Tau whaiula me kingi le au pepe, lome. Tupa i o le vaililingi mau moa nanu ma Marina. Whanana I pupu pani pasa wha apoi ma wha afu. Tau whinga fui maono ma Diane. Good morning Diane. Tupa i o le vaililingi wha salafa tapua I kuka le tau sima le ai ngali. Me se fo I mansina se te whanua to le afoa. Ma le afionga ia matai ati o sa wha atonu ni umata. Mau salafa, good morning. Ono sa itu wha anatu eti maulalo. Praises langi ayeng. Se lina aling na hil. Le whaletua ia kolokita tuala. Good morning kolokita. Ia me se foi pia ke va ia pe le e bisi mai ia tai le ia Maria Tusa mai melepone ia a mai I Kleistete ia lo fatele atu Maria Tusa manuia lava nei aso fa tai lango mai tato fa moe Moli pola mose ma Maria u live pe foi fono I moana langa aia pele sauma sunga ia kolisi leota ma le faletua to sulu nga tau mati elive ma fa au mo good morning to sulu taile anga le mai Lucy Pautalo se walunga mama ni mai good morning Lucy Pautalo manuia foi tape na mo Samoa tawa fesili amitua na I malisi tupuola Perenise anau ma le faletua good morning tupuola Le vave ma Monica Bale Smith afa mala o Brown via ma Janet Langshu a matafai a Vito Josefo ma Susana mota sangele to tu ma Anastasia pi wiva good morning lo fi posi amo a pe lua ma Rosita fa muina po wesi tangi lima matania ni uma le kau me valo ia pasu I mori vai ma le tausi talenga ia le fau ba tu uanga seata ma le faletua ia Lisa Sole ma Leben Awa atua Julia Leifi fautua lele Yosia Savila ma Jenny. Ta te o fatia lofa mai nu oti vaina lepa Kay Charleston Kuka fa tai tele lava vaina lepa mal faltua
Faumuina se fosione ma Alabama, Mika Mulipola ma Filomena, nganga e olo Toni Taleni ma le faletua Papa Sama, Lupe soli ai wharupenga ma le faletua, ma soe loloane misa ma le faletua ia oli, faumuina le alali au waa ma le faletua ia lita, fetalenga le falefitu le muava, Neemia ma le tausi ia lei good morning, to filau ma le faletua le au anai ma le faletua ia lina tiuli, whaasavalu liu, ma le faletua ia whaalongo felila tu le au talili good morning sua filigari ma uli tawai, na mula ulu ma le fionga ia taua ale toa pelepesite tamasone good morning, Fiti sai feloi tu le epa malo le soifua manuia taputoa ia feta, le ata awe lua tavale fale tui, au mua pita le aututu manu lele ua, susunga ia ele tise manu lele ua, luku Jimmy. Talia oa pule loto bautu ua, olo manu sini ma le fale tua manuia lava le nei tae au. Tapua inga le kalesia katoliko sa moe ruti hio lau fetalenga le fale fitu lio voli tufunga ma le tausi ia natia, liuliunga tale tau whai le taulangi Robert Stewart tole a foa. Fetalenga ia ono fia na uma manai a male fionga ia sula daisi male no foa alo. Elisabeta ite tamausu, manuia lava le nei tae au. Tapua inga le sao le fionga ia tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki male faletua ia peka paka tonga tuki. Ia malo tapua ila wa fionga le sao malo faletua, manuia lava le nei yaso. Le fetalenga ia sa mau le atinga ngai ono sori tamali i timani sa mau mai pest. Ma le tausi au le ia mana ia ma le ai ngali iwi ia le atua manuia lava le nei tai au fau. Ia mai se le mafuta mai mato apio fōlinga wha apia fō ilunga le tato YouTube wha tai tusi mai le mamado se tato watu nuu. Mai se ilatou ala whai mai nei tai au i wha anoa noanga o no le whai ngā malanga le mali umale oti. Ngā whia ai fo i a inga le nei tai au fōu. Tau ia ina ia wha mawhana ina i le atua o tau whina ngalo wha vau vau. Ia maua fo ini o tau whina ngalo le lei, mai ia loto tele. Wato e aso nai a inga i ungo nei fo ngā ele. La lava le tuspa ia amu ia i latou o e wha anoa noa. A wai wha mawhana ina i lātou. Ia, me se fo i nisi o whiala wha i mai le nei tae au i le lili vau. Ma le ita tele. Ia. Le ita fua isi uso a takata. E le ai manianga sana. Ono loto leanga. Ia, e me... Ia. Tau ia ina ia sosoani atu le mana o le anga pa ia le nei tae au fau i o tau loto le anga. Ia tafi e sea le loto ele elea. Maua le loto fau e ala le whaatasi ma le anga pa ia. Ai mai se le au fau ring. So ia ko ke whai mea vālea. O se kāli e ma mawhatu la fono wha mone mone. Maolele faturi, good morning maolele, mato apio fōringa, lea mafuta mai, amata whai o sefo avito, good morning. Ma lori so i fua manuia amata whai o sefo avito, mafuta mai i Aukilani, New Zealand, good morning. Talasau, api mua, ma lo la, ma fonga mai le nei tae au, Susi paleti ma lor so i fua manuia le nei tae au su. Ia wha manuia le atua, wha mole pe a leo saona, wha leo tau suafa. Ia wha malulu atu, tupa i o le vaililingi wha salafa. Ma futa mai sa moa, wha taini ma futa mai. Pea fo i se wia ma seia, ma lor so i fua maua le nei tae au fōu. Mo ke sita loto mau lea fo ua ma futa mai le nei tae au fōu vi ia lea li, leu liu. Good morning leu. Ma manuia lava lo waso. Pea le tina matua ia seu malo fereti funga ma futa mai Alaska. Ia good morning seu malo vi ia le ali. Olo tu mau pea lona anga le leia me se le wha malo longa i lunga ia te o tina. Ruta lua manu good morning. Ma lo lava le soifua maua le nei tae au fau. Pea foi Fa feiloa I fa loa lo mai fo I tupa I vai lingi fa salafa mai sangone sa vai good morning Mary mama fautasi good morning Mary ma fautasi ma lo le soifua maua le nei tae au fo pe fo ia la masene mulipola tui fa sina Birking tau vau hido ma lo le soifua maua le nei tae au fo
To a mātai o mafuta mai I Brisbane, ma lo lava I te oil faltua. Pea fo I Paul S. Tawa pai ma lo so I fua mawele nei tai au fo whaaftai na mafuta mai Elena Costa whaaftai mafuta mai. Eti se umantafa vi ia le ali manuia lava lo waso. Pea fo I Josa Leao. Ia manuia le nei tai au fo Loretta manu to ifo. Ia wha manuia le atua I lo waso. Pea fo I Matile. Matiasi good morning. Ia manuia fo I lo waso Matile. Mai se le uso ia Trish. Le mus ma le leota mafuta mai au kilani liusila. Wha pea fo I le ofo Korea mata afamisa le fo I mafuta mai au kilani New Zealand manuia lava le tai au. Ia ole vi inga leo le atua tātou te wha fo I whaatasi aida vi inga I le lii. Ia ona olo nā lofa malona anga le lei ai wha malulu atu I le tuai o le tātou. Mafutanga nei tai au. Ia I fo inga I kama I mea sa wha le lei mua mua whakua. Ia pese lea mo tātou uma. Ngā fua atata manu ia ua wavala lea fio mai o le Mesia vanga uma o tātou loto e fio Jesu Mesia ole keriso ola ngonana mo oelo ufaola ua avea oia e fai matongi ola le tua ua mali e ua foa I mai le perofeta o Isaia na malo ia o le Mesia elona ua le malo le sili sili ese le lalo langi aleluia tatou pepese o la ngonana ua foa I mai le taulanga na osi ai petele ema ina ia amea o ia e fai Eto manatu, aie ua maua, I le
minu te ona tāle o le itulai malu I sini au se tālia. O le vi inga na o le atua na tāpena ina le sunga fo o le madu o le malo ya Niu Pulusu sa vea keti tole afoa e pe ona o tau whaafonga masila ma iai tātou whelua iai nei tae ao ia o whaatapena pēa o tātou wanganga. Tātou te unu whale atu le aso a tae ao le masina fō. Ia o le masina o le fia. Masina o le fia, masina o... E tā pena ai ia tangata ia awa ia lona nganganga. Ia e wha wheloa ai ma wha manatu le aso na soifua mai ai no tātou wali o Yesu Keriso. Matau lia fo I ni tātou wanga I atu Kirisimasi mpo le masina fo. O a ese senga I whianga I hei ma a inga taitasi pe o le aso lava lea I wha mangano hai. Aso I wha mangano hai I wha le ton po le masina fo I nea e tā pena I ma wha umai wha le ton o lea a inga ma lea a inga o lea tangata. Ia ia lea tua ia wha tai lava I lana au na au mai ai le vi inga o lea tua. Ia mo I tātou te mawhau ate li ai I le alofa. Tu le noa lea tua mo oe maa. E vi le poloma lea fo mafuta mai nei tai au fau whaftai. Ia e mese muri anga pa yuto to finga su. Lea mafuta mai o tarai au kilani ni usila whaftai muri anga manuia lava lo waso. Ai ai lana I whasisilanga I e fia. Sila fia I fo ele mamalo stato watu noa tātou tele ianga I atu I le tātou porkalame mo asinga I maota ngase. Mantua fo ele stato porkalame ma le afionga I le profesa o le tō whamanino a o fo mai o le tamau a inga. Ia po le fionga fo I le komiti tu mau o le kalesia metotisi le whaila unga o le whamaoni o tala lei a Dr. Afualo luanga lau wha moe tau roa manu hut salele ia ona o fofuanga wha le ekalesia I le ne yaso. Lea la wa wha moe ai ina ona e ai ia le me watupu. E fia saula le fionga le tapa au whaasina ia longo po ia li ina fo ila tau mamanu. Ia awale nyofo si la fia o lango umal maot sa movi ingo le atu a le astofi. Ia ngamakala ngoa I masi o kuangangi. Sa moa, wa ue lua tuangane, makua lesi. O le unu matua lava na, ia male wi la le, e ngi Australia. Ngan matua no fai e sa moa e olo. Fai pele, fai vol tautua, so se afio anga, o matou ainga. Ia, mai se lava matou no pele o lo matou no fai, ne vai tau. Ia, ale mea nai fai ela o tala. Wo o fia lava. O na wa fai mai atea. O le wa apa lai lo sikiseng. E o lea lai laki ia I le sikiseng I fo I lea ia. Ea, le wa apa lai lo sikiseng. Ia, wake I la skamaro fea. Vai. Mea na no fai atua ia te oto. Ko ke pā loka mare poko. Ngo ufai aku ia ke oko. Ko ke o, ko ke pā loka. Auanga I pā loka se si le fasa. Vai. O kako, e o e pāloka I mō meo a inga, ai li ai, I leo le whainga ngā o le mea. Ngā alua leo le kangaka le a inga ia su e ainga o longa manguia, ai pāloka I kangaka e mai e le manguia, kausanga lesi pāloka le la whai. Whai e ia oi malo whanga umalama, pāloka mō kuila epa. O ko sila la I le pili lea, I le sikisengi leo whaamanuia I nai o tō. Ki nganga ngase ia o se o kuanga nginga kele I loa mea ia o ke whamakalanga iai. Ia wa matua pau lava le mea ngara kilo I nungo TV ma whaanongolongo. Ia ora kele foi o mea ele ave umamea le leima mea sa o wala whaafonga anga ngai ka ngaka mākukua. Ele peila o ka kou e halu whaasolo atua tangata mātua le au mātua. O whakule e se o kuanga ngai mai oe. O le sikisengi na ngā ndea wa e manguia. Ki nganga ngase tuila epa. Ai ngā sāua sikoe inga I malanga mai lava I ale fionga Taitai City. E alu I o I New Zealand.
e fai le pepa, e lango ai le mau lea, o le mau lea. Ngā langa e re kangaka o le whaipule mai lalukonga. E o kaunga wha malama i se ukua ngai. O ngā wha moe lea o le whaipule lea, i ta ngata Samoa uma. E o atu watu o la tau langona, e tu wha atasi ma le mau o le whaipule lea. E awi ko kongu, inga ia koe a mai siksengi lea mangui ai o kou. Ki ngā langa ngase tui la epa. Aina malanga mai lava i Samoa e anu e ame langa pepa i tatonu, ame ona fina ngalo. E na ia toi whaafo i mai le mau i le sikisengi lea o tangata Samoa. E le o lei na whai e pālangi ia soia. Ia mo ukango kipi whaapupu e le iloa si o kuangangere. Kango loa kipi whaapupu. O le sikisengi lea, ngā kakau ma leba ngā kakau ngā kakowo mai umai. Le ngatai i le tatina. Ia o te fo ingenga e soifua mai le keiminge. A o le mea watupu. Ua ngofo ia va ai kolongi. Masaingi. E saingi e le peila o le mea le iai nei. Ngā kei loa na iai lo grandson le wha manu iai na mai se. Se ila ngā saingi iai e va ai koloni le mea lea. Ngā langa o ka ngaka wa manguia mai de se i leo mai se o i lefo i ngalaki mai ai lo prada makala i kiki. Ai anga whaila mea la lea ngā i ka i lava tui la epa. E le manga o tui la epa e whaile se i ai manga o e o mai uma o tau siksengi mai le mea lea. Kau mawhai a leo tui la epa i se awala. A la lea lewa mai ai le awala lea. Lewa whaangangana ina lea whaipule mai i lesi e toe langa i lunga mata upu lea. A o le mea lai whai a kuwaila o kala. E sau e o mai tula e pa male HRPP e tu wha atasi lango nai ave lango. Lea lawa maalo le mea. A o le mea watupu. E maalo na o oe. Kusanga o oe ngai ke wha amangu iei ngai. Ai ka kaunga mangui ai lau whangau. Ma whangau au whangau. Ele italia ina lai tula e pa le mea lea. Kusa leo fi tula e pa watalia. A o le wha matalanga tula e pa sa whai nungal mato pokalame. A toi tu lai mai le HRPP e koe langa maka upu le langa i tatau na manuia oi. Ia peifo i oa. O au siksengi ngei au skalia koe siksengi ngi usila. E ngofo maula o whangau au skalia i lalo o siksengi ngi usila. A au skalia. Whape ngā fo i mana o whangau ngi usila pe au ngi usila. E whape ngā la oi. O le mea langa i manga o ai tula ipa. A koe ku lai mai le HRPP le lua afe lua ono. E koe langa i kuila epa. Ia manguia ai ia lauto o lua malau whanak. O le mea lalenga ia koupa loka le HRPP o tau malava ia na manu lewa manuia le wha manuianga lea. Ia nana tau sila ufa mei i le toi ina. O lea ua maua mai na al whalawa. Ai mga o e mai a kol papa whalawa. A o lo wa ulango na o le ua maua mai le whalawa. Ai fi mga o mea la le paka e wha paka le le whalawa lea ia le lei. Ia o le winga la wha me losuko. O ia ngā. O le winga ngā o le mea. Na walaki oe. Ia, a ngā lala asaunga o oe. Pe a whai e umanga ngā whai lau apalai. Ia a wha whēra si o ko o rua ma lau whanau ma whanau au whanau. Mea nani ngā koke. Ia o lau ko wha mai. O le wha manga le nā o le mea. Ia, le winga le wha matalanga. Aua toi vale le pālota mo le HRPP. O wana pōla. Na o te ia i lava ana pō, wa share mai, whawhikai fo ia i a polotu a Canada, mō le share mai ngā o le mea. Ai o le lotu lea sa whai lea soa na nafi o New Zealand. O le lotu whaafetai o na o le siksengi. E o te lei loa pe o tau sila i ei sa moa. O le lotu whaafetai o na o le siksengi. Pe ia la o te le malama tele, leanga na o whaalongolongo. Ai pe ia o le whaiwhi au lea na ia whaia le lotu. Tu salanga le kipi mai au tau talanga le whaiwhi au. A le tama lea, matua lava sa tama. Ia whaapea mai loa leo le. Ia pe ina alu le tama ma le tai fono. E wala au lia lea fionga le tama i tai pāle mia. E fio mai i le whamanatu wina o le. I le lotu whaafetai leo le sikisengi.
Ia au te whaanongo atu whai mai le whaasea al toi ina wa whaasea ia ele toi alo ni upu. Ele tani a ina le tamaita i pāle mia le sitiseni. Ele fina ngalo ia le tamaita i pāle mia le sitiseni le wa manu ia ai Samoa. Ia a le mea watupu. Ia wa whapena uma male malo wale awai mai umai. Ia o le mea la nai whaanoa noa i le loto male anganga ia ono o whaamanuianga. Ia na wa tau whaafonga ia i le saunoanga le tamalea. Nai lunga o le tātou lunga le na wa sia so le tangata i lunga. Ia wale mautinoa ne malo le atunu. I li kai a popole ia le fionga tamaita i pale mia. I le mamalo o Samoa ma le manuia o Samoa. O la mamai, o la New Zealand. O la New Zealand, lau ke kilo aku lai whai mai le lako awa. I le lako su ngā kupe le whai ngei, a wā lako manguia mo le si fo i whai ngā pāno. E le ngi su ngā kupe mo Samoa. Su ngā kupe ai lako kanga ia whai lai ai umai o. Ai le anu le lotu whaafitai le whai ngei sea. I le popole ia o e Samoa. Ia le ani meo le a popole a kuai fua, o lai mafia fia le kamau a inga ia o lai manguia i pare mia whape ngā mingiska. Ia o le whaamatalanga na. Ia male lua whaamatalanga. Ia ua sātia le tātou pokalame. Ia te talitonua ia i se taimi ia na fio mai leo le fio ngal tapau whaasina pe a uma ia le tātou mālu tai au. Ia a wale tau no fosila fia Samoa. Ai leo se mea i whaanoa noa ai. O le mea tātou te fia ma oli ai. Oni ia tātou tā pena ma tātou lava sauni i ai. Io kou sila mai. Io au lewo koe whaia ofu Lucia. Lewo koe whaia ofu Lucia. Ma kaulia fo i o leanga o whaia. O lewo uma na whaitu langa uma o le Air Force, o le Navy. Whapea ngā fo i ma le Army i ngei Australia, ngei i nei, sini nei. A oa, o le wa uman tofia o te nofo whale mauanunga vo i lele. Ia a wale wa inga la o fili. E o so whai ai i le porkalame al mao te Samovi i ngō le atua. Ia, o a una lea ke whaia ngā o le kilo se o lo le fili. Ia o lea la ua longo ina atu o lo tau pa ia ma lo tau mamanu. Pa anga umal mao te Samovi i ngō le atua. O le wo so whaia le tatou porkalame nei e le fili. A o le mea sili ma le lei. Whaapea ua le angala ukong. Se upa ngā i le ala. Nguni ngā fo i le kong i le maaka. Maaka kare a koriaka a tāvita le anga. Le ngā whai mai ia le skoi inga ngā wa ngalo. Ua mawhau po le a fo i le ngō le mele ngalo ma tāvita le maata. Ngā sawa o ka vika ma le varika. Pai le mua ulu. Koriaka. Kai. Pai le mua ulu koriaka. Ai anu ranga i kua i le whai mai lo le kala le lomatua. Tama. La ngofo ai kua sino makua ma whai mai anga sain. O i. Veke mai ai is. Ia o le whamatalanga na ai leanga le wa mafuta mai tatou whai manu tai au. O le a whaangata mai e isa u whamtalanga. Ai o te iloa ia o le a umual manu tai au ia whamtala atu le fionga tapau whaasina le mea watupu tatou pokalanga. Ai na o whapena atu Samoa. Pai le varika koriaka oki. Ai o le vi inga leo le atua e momoli atua ia lo whaanga. Mo o tau umalava o iolo mafatia pia i ngase o le tino. Tau mia i le whala efu ma le apupurusi o tau whanga i so se maota ngase. Mai se o maota malawa o lo tau sia i le tele o le sauifua ngase o le mamalo le atunu. I nai tama o tina o uso o tuangane me se lava i nai whanau pele. Talo sia ia i le alofa o le atua whai wavenga. O le atua na te le tu la fua ina la na whanau. O le atua e tali mana onga ma mawhatianga o le mamalo o le atunu. Pe a whai e te ole atu ma lo loto a toa ma lo wanganga a toa i le atua. Si ima i atu i le atua ma tu atu i ai o mawhatianga i ala i tino.
Whaamanuia le atua ia te o tau malango manuina o tau ta o tonga ti ngai le ne yaso. Talo sia ia i ngā nue ngā li i matamaita i tau si soifua. Au ala mai ele whaamalolo ngā le atua. Ia e mai se fo i le soifua matua o le mamalo le atunu o e wa ova i le fitu se fulu tau sanga le soifua. Ia maua pea e o tau le malosi mai le ali i ma le fia fia. Mafutai maalo ma whanau pele. Ia e mai se o a inga wo mai e masani. Le vi inga lea o le atua e momoli atuai o mātua lo whaanga mo o tau uma. Fire.
Tasi minute ua te ai nei le tu lai malui sini au se talia o lo faanga na mo o tau o e o lo o mafatia pea inga se ngase o le tino tau mia i le falaefu ma le a pulpulu si o tau fanga iso o se maota ngase ai mei se maota malawa. Lea ua mafuta mai le fionga le tapa au faasina i ato le foa le anganga faaloalo i faafeiloa i la ua fionga le tuia ana ave au malanga tama faasau wa le tu malo le na tu ina tu ia ia o le tonu mai pea faululungo le ainga malo si vane fo i la futalainga i la ulo le taulau niu ia o le presidente o le ekalesia katoliko sa moe ruti hion malo le so i fo manuia le nei tai au foto le fo malo fo so i fo malangi ma le do fo le malanga le o le tua i le nei tai au i le batua fo si fam tananga i nu mo pe no fatu lo le fio danga pa ia le tato maftanga ia faftai Yesu faftai le awai mai faftai lo anga lei faftai fo on mo le tulanga fa monianga e te awai fatasi se mea e tau ta awai lo suafa fa pena fo iona uri misao le uma anga ia tu lau whanau i tusa fo e tulanga masani o tato pokalami le nganga fia ngam le nganga faftai nu te te ala mai hatai au te fia lava sea te whanua noa te fia nu ono tulanga o te manawa le ea le tu asa ta moi sa va penao na e te o ta life la te manawa le ea le longo minga le ma lo le alo fo le tu ai nu e i te mi uma lava e fai e ma lo ai le ma lo le tu ta do fai ala se me tau i tu ai le tu ai nu ma li la tasi an me tau i tu ai le tu o le vivi i atu i te le ala we ni tai au ta mamtina ia fai wa fai una tato mafuta ia vivi i le tu faftai tele me vivi i le tu me uma lava ta penanga le lei te vivi i le tu ia me se foi tu langa lava ne yaso ia fai unga foi ia fai nga me te le kalesia me se lava le kalesia me tisia inu ia fai unga foi nei o le lato tau fainga ia ma fa me tausanga atoa ai tau wa lunga ai a le fai wa mata fo ka lenga le au kirsiano pe foi le kalesia wao ia pe wa mata le atu vetu ia le tatu o tu ai ia na le tau fai ungo si fa moi ale matanga fo fa moi e vi ia le tu na ngana ne tai ma lo so fo ma lo langi ma no ia tato tau fai fa malo le lo fa malanga le yo le tu ai lo fio ma tapa fa sina to le fo ia o le wa uma ona o fa malama le malo le tunu ia ele ai se tato por kalame ma le fio ngai le tai sili ma le fionga le professor to famanino le nei tai au ona fofuanga fa le kalesia ia ai ta upu fi tala no ia la fionga le tapa fa sina ia le la tato we vai pe uma le malu tai au ia manuia la le malu tai au to le fo fa tai la vai nu tato le atu malu fa le nganga le nei tai au tamam tina ma tu le te vai atu ia e finale nisi fo i tato por kalame ia faftai malo soifua malo fo i italiatu ia o tope a umal tato malo fadanganga le nei tai au tato malo fadanganga le tai au tamama tina matua ia mesi fo yusum tu fafine fia tato te fitu fai le nganga le tu i le tai au Leso nei o leso tolus fulu, ma sina sumatasi, le luafe, luas fu malfa, o le whamawina i fule nei maru whalanganga. Ia awa fole tato sabalinga i le ala o le whamawimoi, i tato loa le tato mga taule na o le ala o le whamawimoi, o sa ilinga le ame o tonu, i to tonu si o tato atunu pele o Samoa, ai mese le o langa o tato whiolai nei. Le au te toi whata lo ia tuai le fio le nganga pa ia le nei tai au le mleifua mai, le soifua maua ma le langi ma maina, le ia te o tau le alo fatu noa ma le manuia mai le atua lo tātou tamā, a toa ma le alii o Yesu Keriso lo tātou, alii ma lo tātou whaola. O tata tus whai tau mo mai le tusi o e feso e lua, whai tau ina le whai upo e valu, ma le whai upo e iwa, ma le whao lava inu. Awa o le alofa tu noa o whaola inai o tau le whaatua tua. E le mai ate o tau fo i lea.
A o le mea ua fua ina mai e le atua. E le ona o ngā luenga ina ne imita mita se tasi. O le upulea le atua mo i tātou i le nei tai au. O le upo le atua wala mai lea i le tātou tusi whaitau. I le Efeso e lua, nona whai upa e walu ma le iwa. A wā o le alofa tū noa, ua whaolai nai o tau i le whaatua i le mai ati o tau fo i lea. A o le mea na foa ina mai e le atua. Le ona o ngā luenga ina nei mita se tasi. Tā ua le upo le atua mo i tātou. Le la tātou whaasoa ai i le loloto, ia me le mea ngata ai le tātou whaasoa, ia mauai se tātou ai whaalea nganga i le nei tai au. O tātou tana noa i le lofa tū noa o le atua, lea e whaola i nai tātou. I le whaatua mai ati o tōu, fo i lea nongo winga lea mai i tātou, o mea umalawa ia tātou te whaia, ma manuia. Awane i mita se tasi, o mea umalawa na mai e lea nganga o le atua. Ioi, awa ne i mita se tasi. Nei mea ane o whaase ina i tātou, i so tātou poto, mo so tātou atamai, o ani o langona, nei ai, a tupu loa me whapea i tātou, ngaruenga lei me lei, ia mafo whau le atua, o ia ona. Nei alai e le tātou whamanatu le nei tai au, po le tātou whaasoa nei tai au, i ngaruenga lei me umalawa, ia awane ngalu ia te oe, whai tau le Efeso e lua, aron whai upo iwa, whai mai, e le ona o ngaruenga ina nei mita se tasi. E tā uwale vai panoa lea, me ane te ua e whai ngaruenga fua. Tātou te ngāru lue, ai tātou te le ngāru lue fua. Tātou te ngāru lue i le whina ngāru pa ia o le atua. Ne me ane ua maua le whamonianga, e manatu i fu oi le ai, na mai e le atua. Le alawa lapa tai e tātou ni tāau, i tātou te tala noa, ma toe whamanatu, ma toe fua tai, lo tātou wolanga, Kerisiano. Ia, tūna i mera tātou mtaapu. A whai na whio mai Jesu e la vea i tangata mai maftianga. Ma puapuanga. Ai se ala ua whaua wai pēr i le neilarolangi mo meo taua, ma whita ngai, ma le whailonga tangata. Ioi, o tātou tana noa i mea i o tutupu. Nela mo mai e le pesiri i tātou ni nei tae au whaari mai e sofi na ngalo. A whaina whia mai Jesu e la vea i tangata mai maftianga, mai ni puapuanga, mai ni mea ua tutupu ai, ai se ala. Ua whaua wai pēr i le neilarolangi, leo tūra i mea i leo taua, ia ua sa sau whaafi le whita ngai, ia mese lava le whailonga lana. Po le whailonga tangata. Ia, a lea e le upu whapena whio mai Jesu, e la vea i tātou, la vea i mai a, la vea i mai mea i tupu. E la ala sautari, a lea se sila whangaati e lea tue nei mea matautia, o lo te tupu le laulangi. Lea se va ai mai, ma se sila mai, sila whangapaia lea tua, au soufo i loa, mo sau tangata vai. Ma nei ale mataupu tātou te whaasoa ai, e mapuna mai eile nganga o lea tua, so swani mo i tātou. Po le mea ea, e manatu ma mafa lea tua e mea i e tutupu i o tātou o tunu upele o Samoa. Lea se va ai, si a tātou tali tonunga, ma si a tātou va ai le sila whangati lea tua i mea lo tutupu i o tātou o tunu. Le tasi nā pesili e te tauna tari nei. Ta taun tātou maua se tari me le fionga pa ia lea tua, e wha mau sali e le tātou whātua tua. Ia, o le ala so manatu. Le aso wiloa, le aso tali tonunga, a le aso whātua tua o iai. A wā a whaasoa le au Kerisiano, pe tātou te tala noa ma whetūtū nai le tala le lei, a Jesu Keriso, o le whaalutanga.
Tei mina vai whaasoa i tangata Kerisiano, iai tātou, iai oe maa umanatou. Tei mi tātou te whetu whaai iai, tātou te talatala noa ma whetu whaai. I le tala le lei o le whaoratanga. Tala le lei o le whaoratanga, o i whaoratanga, o Jesu. Ai wā tili ai no sa sao whaafi, ma whaatele ina le leanga o le lalangi, ai mesi eso tātou tofi Samoa. O le tele a te mi tātou te whetu whaai ai. I le tala le lei o le whaoratanga. O le teimi whina tātou te wāi atu, wātili leanga le mea. Wātili na wāi atu le te leo le leanga le larolangi. Ai mese mea lo tutupu mai so tātou tofi i Samoa por tātou atu no pele o Samoa. E matau tia mea ia. E dele o teimi tātou te tala noa ai le tara le lei, le whaoratanga. Ai tātou wāi atu wā kili ai na leanga. Le ala lea o le tātou whaasoa ni tai au, i lea whionga pa ia lea tua. Le ase tāri. Mai lea whionga pa ia lea tua. Ia le lei, tātou anga i lumba. O le mele sili ai o na whanga e tia, le sila whanga lea tua, e leo le mawhatianga whale tino. A o le mawhatianga o le angasala. I le vaai ma le sila lea tua, e vaai mai, e le o le whale tino le mawhatia i tātou al mawhatianga o le angasala. Neu tātou loa, mei o tutupu le tātou atunu. Tātou te loa whai mei o tutupu isi atunu, laulangi e wāwa fsotai. Le poto ma le ata mai. Le ana wa tau ma le nei tai au. O le vaai, ma le vaai mawalunga, ma le whanga e tia sila anga pa ia le atua, le mawhatianga lo i tātou, e le o le mawhatianga whaletino, a o le mawhatianga o le angasala. O le whesiri, o angasala. O le tali, o angasala o le pepelo. O angasala o le ngaoi. O angasala o le whaatupu maasenga le vā mauso ma tangata. O le angasala le au whaitala ma whaitala whaatupu. O angasala o mea whaiwhaala atua. Ma le tele o angasala. Na e tau te sila fia. Wa tumu ele lalo langi e message o tātou atunu pele. Tā lofa. Wa tumu ele lalo langi ma si o tātou atunu por tātou tofi o Samoa. E le tele o angasala. Ia. E angasala e le mwhaina tau atu e tole fua. Ala e tau te sila fia le mea o le mau angasala. Le sila whanga ati la le tua. E le o safa tātou i le whaaritino, a lo safa i le angasala. Le ana mea leo tupu. Wasili atu lao na tātou whewhewe ma pala ai. I ti ngā whaaritino, nai loa mio se se. Me i tupu mai, i le whaaritino, piwa tātou whewhewe ai. A ol mea le matua silim tau tio, o a mionga se, ma mionga le hanga. Whewhe le mea o lo tātia i le ata, i le temi nei. O le mea moni lava, o le toa tele tangata o lātou wha se ina, le winga o le wha o le tanga. O wha winga se tangata, le winga o le wha o le tanga. E la lafi mai tu o le ti apolo. E la lafi mai tua tangata angasala. Wa lato whawinga se ina le whaaratanga. Wa manatu lato o le whaaratanga o le whaasaloto ina i anga fsotai ma le tamau a inga le nei lalangi. Ia por tamau a inga le o langa o le tato wolai. Le whawinganga na wa vaai le tu wha le oa wha le nei lalangi. Wa nato manatu e lei lea o le whaaratanga lea. Whaasaloto ina lea. O anga fsotai ma le tamau a inga o le atunu. O le lato na manatu. A o se matua lui tele lea wa tu lai mai i le au kerisiano. Tangata whaatua tua i le atua. O se matua lui tele lea le tilo atu i le tamau a inga o le olanga lea o tato wa ai ai.
Sa ili ar te mao ainga le tangata. Sa ili lava. E le koe kea lesi lesi. Le aia se manato lesi lesi. Wa sa ili lava le tangata ia. Le me maua ai. Le ta mao ainga le nela o langi. A o se lu I tele lea mo tātou mwhain tātou whāsoa. O se lu I tele lea mo le au keu siano uma. O le hallelujah. O le wha mua mua Yesu Keriso, po le wha mua mua le langi maanga fsio taima te mawainga. O se lui lea mo tātou. O le me wha mua mua. E wha mua mua le wha ortanga o Yesu Keriso, pe e wha mua mua le wha ortanga le langi o hanga fsio taima te mawainga. Te le lui. Mai e le se lui whai ngofie. Mo tangata o le lui. O tātou uma pia tātou whāsoa, tātou tō te malama lama I le atua, Yesu Keriso, tātou te malama lama I me uma, a lewa mai le loi ai tātou, o whē awe I lo wha mua mua. E awe whaotanga o Yesu Keriso, pe awe lo wha mua mua lau langi ma whaotanga o angafso tai ma tamau ai. Ia e pule oi lo manatu, pule foi oi sau fina ngalo. A o le fesilila, o le ale fatu o le tara lelei. Tātou a ngai, tuli tuli le tātou mataupu. Lai ati oi le tari, pule oi lau tari. E a ngā le tātou whaasoa whaatasi. E whasoa soani ai, e maua se tali e tu whaatasi ai tātou. O le fesili la wa tu lai mai, o le ale fatu o le tara lelei. O le fatu o le tara lelei, o le memua mua o tangata ngasala umalava, mai e tutu I lalo le whamisinonga le atu. O le fatu nā le tara lei, o tangata nga sala umalava, ma e tutu lalo le whamisinonga le atua, I tonu nā le tusi o Roma, lona whai ipu e tōru, lona mataapu e tōru, o lona whai ipu e luasuma e tōru. Le ai mata te tele I upu ia, nonga winga o tātou o tangata nga sala, tātou te tutu lalo o le whamisinonga le atua. O le fia masisi. Wālawan le leipo fete o iai, le ai, o tātou o tangata na sala. Mena mua mua e tuli tuli e tātou fesili, o lea le fatu o te tara le. A tonu tātou te tale tonu, wa lavalo tātou le lei e mawai le fina ngalo malie, o le atua. Pe wa lavalo tātou wa amio le lei, ma mea tātou e whaia le lei, e mawai le fina ngalo e malie I le atua. Pe mawhai fōi ona tātou whaia ni ngai o inga whaale lotu, e te atuai a tātou amio leanga, ai wa whaapea mai le tusi pa ia po le whionga pa ia le atua ia I tātou le nei tai au, e tasi a le amio tonu. Na o le atua le amio tonu. Le Roma tolu, o lona whai pese furu, o lo wha mawina ai. O le vaenga mua na nā tātou whasoa, ma le tali o le tātou fasiti. E mai la vale fionga pa ia le atua. E le tali asesi, e tali a le fionga pa ia le atua. O lana male lenga ia I tātou I lea tai au, ma le tai au. O le mena na lua, e ta tau on tātou malamalama I mea wa whai e ke riso, ina ia ma whai ai on tātou maua le whaotanga. Ai le malamalama I ngai o inga umai ina whai e ke riso, Yesu ke riso, ia I tātou. Ai le malamalama, Aka se whenka, e le ma whai fui on tātou maua le whaotanga. E wha when tātou maua le whaotanga, pe a tātou le malamalama ia Yesu Keriso. O ia le whaotanga. Ai malamalama ia Yesu. Ma whai fui on e maua le whaotanga. Ai le malamalama ia Yesu, e wha pe mai o iati o le whaotanga. A Yesu Keriso, e wha when ai malamalama, e te o malamalama ia Yesu Keriso. O le mele no lua na, e alofa le tua ia I tātou, ma na whio mai Yesu Keriso e wha ngalo tangata sala, ma whaia le whaotanga. Leo tā pena le laulangi, tā pena I ekalesia, tā pena le whanau mai Yesu Keriso. O le alofa le nā le tua ia I tātou, le na whio mai Yesu Keriso, e wha ngalo tangata sala, o oe ma tātou umalawa. Ia tātou maua le whaotanga. Ma whaia le whaarutanga. Na maliu o ia I lungo sa taulo,
o le taulanga atoa mo a tātou angasala. Le pine te tono lana marelenga po le awhiunga pa ia le atua, le Roma 5, o lana whai upo e wā. E tari mai lava le marelenga le atua ia i tātou, e ala i lana upu le awhiunga pa ia le atua, pe un tātou whai tauina. Na ia tau aveina, i ona lunga, le whaamasinonga e tatau ia te oe maa. Le whaamasinonga le angasala e amo Yesu. Whaftai Yesu. Nea tātou te tamwhai e tātou mana malama iai, on tātou maua leo le whaatanga. A masalo a tau mai Yesu, nunga sa tau lai tau tātou tiro toi, ine nei teimi, e waweana e loina, o le whaalotanga. Ai wa tau Yesu ono o oe maa, tātou, tangata angasala. O le melo na tolu, e ta tau on tātou tali atu i le wala aua le atua i a sala mō i anga sala mao mai a te ia. Na he wala au mai le atua. Tātou te tali atu. Ma tātou wala au atu i a te ia i tātou sala mō ia. Sala mō ia i o tātou anga sala. O le melo na toru na. Tātou whai le atua. E whiwa e wala au mai ai tātou sala mō i anga sala. Ai whai ane me loto o le tangata. I le tamau a inga ua iai. E āpasi i mawhau ifo o le wala au mai le tua. E ta tau on tātou li liu ese mai. Le whai o le anga sala mau stai atu i lana awhionga. Ia. O le mele no toru na. O lona alofa tu noa wofo ina mai ai le wha mangalonga ma le mea alofa o le ola e whaavavau. O le ola e whaavavau o le mea alofa le atua. O le ola e whaavavau. Le alofa le nā le atua wofo ina mai ai tātou. Ofo mai le wha mangalonga. Vai me ofa me le atua e tātou te le manatu ma mawhai. Na e ofo mai le atua le wha mangalonga. O lana mea lofa o le ola e whaavavau. Le whamangalonga na e te sau ai le ola e whaavavau. Po whea lo fia ma mai fia. Ma lo fia mapu tangata le lei fia. A lea mai a upu ma le fionga pa ia le atua. O le whamangalonga, o le mea lofa le atua, o le ola e whaavavau. Ai whatua a vea le mea lofa mo i tātou, pe a tātou mauaina. E te whae te longa lava le te maua le mea alofa na whatua e aru le ola e whaavavau. O upu tu sao mai le awhionga pa ia le atua. Ia i tātou. O le ata o le whaorotanga ke riso o na o se paulea o le tara lei o le a whaalongo e le larurangi. Paua lea. E ese mai tēnu ni mau whamatalanga matala. Na o le whaorotanga ke riso na le paulea o le tala le lei o le a whaalongo e le laurangi le la whanau mai Yesu. Toi halu fwoi li stau sanga. Melea, ia, whai tau tātou tusi whai tau le nei tai au o mai ele na upu le wheso e lua. Whai tau le whai poe walu ma le whai poe iwa ma mawhau whau le tātou whaasore nei tai au. A wao le alofa tu noa ua whao lei nai o tau i le whaatua tua i le mai ati o tau fo i lea a o le mea na fōa ina mai e le atua. E le ona o ngā luenga ina nei mita se tasi. Eo tātou maru whale ngangana ta māma tina mātua, uso mutu whawhine, fia tātou te fitu wha i le whionga pa ia le atua, i lea taia, whaftai Yesu, whaftai ainu. Mahalo whaftai lau whionga le tapau whaasina to le afoa, mo le tātou malu tai au. Maua pia lo malo si a wale wha awa wina o pokalame o malo tai au pe o na iai. Mori fo i wha malo wha aftai fo i le upua lea li i sanga wha tō mata wina i pia lo tātou soi fua i le nei tō nei o langa tātou te o lai. I awan mi mika i ngā nuenga nge ke wale mawas wha manguianga ia ai mau ai whikau i marka malo o mika. Ia aure vi inga lea o lea tua e salani ai la na fionga pa ia fa nga solo tato pokalame pe ona masani ai
Tasun ma le iwa minute o na tāle o le itula e iwa isini au se tālia. Ma lo le whaafonga mai vi ingo le atua na tāpena ina e le Ekalesia Katoliko mai vai usu. Peo no o tō sila ma mai moa mai ai.
Ia ole ave pasi ale ami le ua fisini mai tole fua. Talenga ia ngafo pula sa lua tele mos. Po le hale taimi o le tātou tausala nei. Ia whaasila sila ma aloa i atu. Le tātou tausala nei aso i le i tūla e tasi. E whetau i lava ua whai a fo isi ki mungo ringe i aso. A tonu e o atu le i tūla e tasi i ua mkafi uma esel timu e mo se lao fi e tātou te mafuta i nei tātou maota. Ia wāle tātou tausala mo se tātou mea alofa. Ia mo le tātou wala au lia e pei o na iei Samoa. Ia matau lia fo ia le fo se mea e po le tele ai. Ia o e siva lava i lo fina ngalo le lei. Ma lo fina ngalo malie. Ia e mua i tātou taulanga. Ia se mea wha ono pole ai se si. Ina nei te pese whatua se si tele o maunga ngā sāle. A fo i la tātou wo ia i le tau i le aso Krismasi pei ona iai nei masina o le ata wau lia ni le fia. O le ala ua mafuta mai le ata noa le tele sa kraite ni le tai au. Mai au kilani New Zealand le anganga whaaloalo e whawheloa e la wafionga le ata noa le tele sa kraite. Ma lo lava le soifua manuia ke misia lava oe. Ma lo fo i le folawi langi maa ata noa. Ia. Whapena koe ono o whata lofa tu i le nei fo i tae au i lau fionga e nu ia e le ngata ko i leo le a fionga ia to le poa ia ma le sunga ia mai kia ma le nai tu o le tātou lau ia i le nei fo i tae au mata ngō fie ma le tae au fo le fo le nei ava noa e whata lofa tuai i le mamalu o le tātou tunu o lo o alarma papa au ia iso se tafo o le nei lalo langi pe on maua ma yele tato por kalami ile nei fo itai au ye ma lo so fo ile nei fo itai au ma le langi mama mi ia lava le lo fo le tua o lo mai fo ile tua le so fo la le o le tato tunu ia o tato o ia uma mai ai ia le fai unga o le masina fai o le masina le nei longa se fu ma tasi o le nei tau sanga lua fe marfa lua pe lua sfulfa au tātou sa uni atu ia i le aso ki usimasi ia ma le tau sanga fōu pia no tātou iai fōi ia i le nei vai tau o le vai tau fia o le vai tau e ta tau na pe whialo whani ma pe tau siai ia inga ia e le ngata i lea o le o ta ngata umo le tātou tunu e whapena foi no whatalo whatu ia i lato umalawa o lo mafuta mai lungo le tātou por kalame i upenga te whai langi li mei tai au ia i le Facebook ia malole soifua ma le langi e mama ia whatalo whatu lau fionga e ma lau fionga tole fua i le mei tai au malole soifua ma le langi e mama malo Tātou tau whai whamalo i lea lofa ma le anga le leo lea tua ata noa te sā ia ua tātou toi wheiloa i lungo le tātou i pe au manganu le ea pe o na masani ai ui lava ina le vai atu i o fōringa au le lei pe o fōringa o te sā ia ai talitonu le loto i whanongonongo atu ma losi mai o ua pāna waka i lau whaalongo atu, i lau whaawheloa, i mai a tole a fua o akar pe so le makua storonga le leo le ata noa te sā, ia o whailunga ia o le mawalunga o le alofa o le atua, i le nai tu o le tātou ainga, i lau a fionga le ata noa whaapea foin, ia le ainga li, i nai o walo, ia masiotou ainga le nai tu o le lalolangi. Ai ata noa te sā, ia o lea se i tu atu le fionga le tapa au whaasina, e ele mea watupu. Le ngata nā o la whaua e sau noa di whirum tāpu. Leo e tāua le ia whina le lau ata i le whina le i le masau mai le siu whonga tatana te sā. E matalia oe. E tai uso lava i a rua whalanginga mata noa. O ata noa, o le ata, o le ata noa le te sā. O lau sunga inu, o le tau salama le ata. O le aka fei kai ka ngaka. E whaina lau ata atu ia ata tanua te sā. A le whai ata mai le ata tanua te sā ia te oi. E pei o le tūrangana nei ei se tasi fwoi dungan matosenga.
le fa pe mai ia tu lo lava la ta pe swafa si uso o le swafa le tu si mai i dana komi ni fa pe mai o fa lua Ioane fa lua Ioane fa mai au le avea le ali e ke lua la lafi mai ai ai fai fa le le lua pokalami le mai nan fa tuanga i mai au le avea le ali e ke lua la lafi mai ai ai fai fa le lua pokalami o le ai fa longo o mai le tunu o me le se fa tupea e no man fa la le minga no fa mtalanga o le manatu na le ai le toteli e mana na o pokalami ai le mana na o fina le fa matala me sao ia ma mesila mini ia sao lo fa mai lo ma awa te pala awa le pala vale mai lunga o le pokalami ia o se tali atu fina le ai tali mai no fa lua Ioane fa pe fa ngone mea Aue te vai na ngai leo la fito le fua I fina le taipi o mele fai ele fasa fai mai o le fatua tua ele tua ele o lafi lato le fua fa pena ai o lato la lafi tua o le tua ma fa ngam ele tua fa ngam ele tua e su e ai ia lato palota ma su e nganga o tangata mfa se nei tangata ai kala pepelo yo ai kala pepelo mo mena ia mana mala mai on ai le o lafi lato le fua mai nu man motoni ile o lafi to le fua fa pe ato tala to le fua le ai o le upo le li e le si upo to le fua a tau tala la to le fua le upo le li ia tato mali li uma e le vea o Ioane e le vea e foi to le fua e le vea uma o le tu forni yaso tato uma o tangata sala ai le me te tau tato tau faie ia tato maua la fa o tanga Yesu Kristo tali atuna Ioane ma fa o lava ia Emily o Ioane o le ala foi o le valo tali tonu lava o mea nei te tau lava to iloa e le fai fual pokalami nei e le nganga e fai pokalami nei a to le maua la nganga na ia te lo wa fu si so le valo il ma to fa unga ma fa lava ia a se yo kali kwa ia fa lua Ioane mai mau fualo kai mi ke sa wai fual pokalami ui ko pokalami la le ai ko vale ma ko fa longo ai le pepelo ma le pepelo akili ngai fa ngai o ko lango I le me pepelo fa ya enu wala wa umalo lo ma le se me a tole fo o ke le pala vale no ngol pokalami nei nei kasi ai fo ya tu fa mtalanga ia fa mai o ke pala vale de ai o tau pala vale ia la umai pokalami ia leo ke fa kulo fa fonga anga ale maota sa mo vi ngole atua mana pa anga ma ko fa fo ia ku ko pala vale ai wala le ia mga ko ke o mai la mai au ke ne ai ki le vai fa fo ia ku ko me vale anga fa tai nu o malo ten pe o le tu langana te no wa le tatu matu vasenga ia matu te fa tali le fa mai Yesu Famentari Yesu po mai lo ala fa li wai le Yesu a pala vale ia fa manuia ti fa manuia le tu ia I lo sunga ia fa lo Ioane fa manuia le tu a nga foi de po kalani ia te vai mai si me te fa ene fa so me tato ia te minei o fai unga lava ma le tu la fono po kalami nei e lo stanga te pi de fi po kalami nei ele te o fatanga inga lunga tato po kalami ia o le ma ro ta no te sa alo lava ni sa no ni nei foi tai au e le me wa tu pu ata no o leva na e no foi sa mo ia foi le fionga tai sil ia foi le fionga al profesa o le hero al po kalami ia ai le sa tia o to ele se fai a oto ale mele o te pon mai karo fai ngai ngai ko I inga mangai ngai no ma ku fa tai ta no o te do le ma fa lava fa fo le maru le nu ya la foi le ai fa pena ona ma foi se malam na anga tu langa foi pe ona sa no ai nu ya le foi fa fo meta no ya le to tino no foi nai I New Zealand ma finale ma Samoa te Samoa ia ai pe e fe me in wa sa tia le sa tatu moto Samoa vi ngole tua le nganga fia me nganga faftai o me manino ma me sao ma me moni ma fam train o me lo tupu o le ngana venga na le moto Samoa vi tua o le fa mana ma ino le atunu wa uma me tupu le atunu
Wa uma me te tupu e fia I loa ta māma tina mātua ai mese le tātou atunu. I le tātou lawanga ngana Samoa e mana mana mai. O le ngā ruwenga a le maota o Samoa vi inga le tua o le wha matalaina ia maua le sao ma le tonu ma le amio tonu. O le la tātou te lunga o whinaunga pe na iai whinaunga lo wha pe nao na baba au e le tunu. Ata noa mea moni a mai nuu mai a le matanga o le whinaunga na amata mai le teimi al whainga pālota ai le whai al whainga pālota. Ia ata noa le te moli mau. O au tele na ta white na I lunga le Nepo Kalame. Wa le tele o teimi e te sau noa mai ai le Nepo Kalame e te sau noa mai lava o ia o le HRPP. A le teimi au te tali ai ata tanoa e te whalungo mai ai white na I a ta manatu e whai. Ono lea, o le whamatalaina ia maua le sao ma le ato toa. Ia wa alu la ata tanoa te sa. Le ana to e pai atu lava I lawa fionga. E te alu, pa mole, so ta I le fionga le te siri. Wo manao e sau lunga le Pokalame. Ona wa iai le mea wo loa tupu. Le ala la wa vai ne ata tanoa. Ia wa mulinga lo whamatalaina o mea na whamatalaina. I mea wo wa ai. A tonu le nei sa mo a mea wo wa ai e fafo nei. Ma le mea wo tā tia mai nei. E le ai ma se ma se mea whale tonu na whai e le fionga le teite sili a tokta tuli e pa. Au tu lai mai na tofi pa le mea. Mai le lua se furulua le lufu ma tolu no tausanga. Talu nai tonu le tofi. Pa le mea o Samoa. Mai le wha se fulu tausanga. Tu lai mai vaenga whai o le HRPP. Ma le wha lima o tausanga. Le la wha manatu e le lato aso whanau. A le teimi o tautua le nita maa. Wa whasu ma le wha le whasu ma lima. E to tonu le palimeni o Samoa. Mai e ese e leo whai tauina I teimi o non tautua a o whai ngā ringa I lalo le malo. O se tamā te tanoa na tautua mai lavalonga o langa a o awina mai a o onga wha solo atu I skolasipi ma mea na hanga I atu ai. E mau ai ono whailonga te tele lava ia. Wa ai a whailonga. Wana mau ai le fō mai. O le tamā o ainga. Mau ai le fō mai. O le tūla fono. A mese le fō mai. A wālava le poto sala lau. Ia pole tūlanga lo iai tangata le leiro na whaututanga. O ia mea umalava. Mai le teimi ndata de noa malula I teimi ata tanoa. Sa e whamataraina me nei. A sa whamataraina I le Professor Dr. Afualo. Ioi. O le mena sa whai na teimi. E sa riai se manatu e a ngai le vanga whai le whasa. Sa alu lava le tafi naunga. Nā me lewa tupu mai nei. A lewa tu lai mai nei. E sao uma meia na whina wai ata tanoa te sa. E sao foi meia na whina wai a Professor Dr. Fualo. E wa aila I mei wa tupu mai. Le hala le nā. Wa oto e au mai ai tai e lua. Tai o tautua I a Dr. Fualo. Ma le fionga te siri o le tai wa longa o na tūlanga vai. Ma na wha vai ina o tūlanga le lei mani manu o sa moro I te mine. A lewa I lunga le Pokalame. Lewa I lunga le Pokalame Dr. Fualo le sto nai. E lunga le Pokalame le fionga I le te siri le sa. Mai a le te mina e o ma te mine. O whai alfi nangua nea. Nei ama se meo suia sa moa. Iei ese aso tu whaalonga mai, wa misi Dr. Tule e papo misi Dr. Fualo. Aso, vai aso o mai le misi. Aise a, o le tautua nā le maoto sa movi ingo le tua, o le amai o tamā, o tupuia mai e le atunu ua o awina. O e wo fua ina iei le tua le poto ma le tamai, e tau taia le sa moa. Ana lewa tato vai ne a tatanoa. Nanga leo toi amai tua le temi, e tu sa e mai le nganga le na whaali e nu le mtanga. O le teimi nei la, ia le aua vai o iei mea wa tutupu a tatanoa te sa. Tele mea wa tutupu a tonu na e whanongu ai. Wa tele le lamatia o le tātou Pokalame. Wa tele I le lamatia o le tātou Pokalame. A sa tātou le loa. Mai le lua aso talu ai a tatanoa te sa. O te moe o te ala na o miti.
o te moe, o wala, na miti. O mawhau pia e sia o miti e whapea. O le miti le na mai a te tanoa, to le fua tā pena, tā pena, tā pena. Tā pena. Lea na o manatu ai. Mule ese tātou pokalame ma le professor nei aso ono tūtua nia whare tare sia. Amna o te tango e whamatala, le tāpenanga, le tāua o le tāpena. Mai tele o teimi finale, o ngofo mo mawhau whau. E lea be sera o mawhau, to le fua, tāpena, whaali mai e tau ia miti, ni tāpenanga mutunga i le i mawhau whauina. Ai o mai e. Lea na ua mai ni manatu ai nu. Ia, nongo winga, wa lewa a tatanoa o na iai whau ngai tōne nei pokalame. Wa lewa na whau mai nei pokalame i tangata o te taua o ni tangata whaatupu whalawalawe. Kanga o. Mai le teimi a tatanoa male a ngai mai le tātou pokalame mai le amtanga o suafa ia e lau e ein ui taia uma. E whata lofa inu i ai lato walei o le lato pokalame e hala mai le tae au le tamā ki ila pokalame. Te leo muli mau e mai nei lato whanau ia lau tamā ia polo tina o i loa le teimi e lona pokalame. Ti ila pokalame ma mai au tamaftanga pio ti tae au to i titi a whata lofa mai ainu. To i titi a whata lofa mai ni uro te le iai il pokalame. O si o la tōnea pokalame. A o si au nanga foi o lo mata talanoa mai nu. Ma te talanoa lunga o le au na wā tupu mai e o le atunu. Nisi o lo fia moni po kalame e fia whanongolongo ai. Wa a mea nā le tātou whamatalaina o mea moni, ma mea sao, ma mea o lo te tupu, ma mea pe fōringa mai ai. O le a sau ai se a whā. Mai le tele te mi o tele te taia uhango i ai. A se lo te mi nea a te tanoa te sa. E o fwoi ne le taia na wala mai foi o miti lava le mele tasi. To le fua tā pena. Tā pena. O le malanga e tā pena le lei. E u le lei. Awani e whatamala tā pena le lei to le fua. Ia, na nofa leo mo mawhau ne tai au e talano mai u finale lana fasili le fia mai e te au. No whea tu leo wale lei. Lea fui la le mafuai foi a tatanua te sa. Se i whafonga sa moa. O le hal tapenaka. Le hali mea wa sātia po le ase meo whare tonu. O le tali le maa te tanoa e le ase meo whare tonu. O lo sa o lele ma le lei me uma. Le aia ma se mea whare tonu. A le avea nana mea whapea le aise mea whare tonu. E avi se ai le nganga to le fōu whamatara ni tau. To le fōu ai e tāpena. Tāpena i mea nei. E le mwhaino whaidoa ina hawhina lea. Ain uma te tanoa, au o manatu, e te tau, e nanga iei mafuanga. E whaali le tua i tama vale vale. Maaliela. E whaali le tua i ala i miti. Whaali le tua i mafaufaunga. Whaali le tua i whaasufianga. Whaali le tua i mea e te vaai e o mata. E whaali le tua i mea e te mafaufau. O whaalinga ma mea umanei. Ia, tasi lava whaapupunga a te tanoa. O mai, to le fua ia e tāpena. Tāpena le lei. O se mea le lei, ma se mea le lei mo le atunu. Ma se mea le lei mo le whafunga anga o ta māmiti nā mātu. Mai le matanga ta tanua te sa. I le matanga le tātou mta upu lea o le mālufa le nganga. Na ua matua avatua ma le whaaloalo i luma le mamado le atunu. E le o ao se whaife au. E le o to le fua se whaife au. I rei fo se aso o tō sila mai ai, o whai atu se fusi ua tō le fua pe se whaiwhi au. Ai mese lava posa na kola pe yon tō wa ai e te leo whaiwhi au. Lea mo le muri le whasa e whaida tō kola. E le whape nāre e tō le fua. E sa, e wha sa o tangata wa uma o so o tātou ri whaola. O tō le fua o se au auna whātou waa o se poloka lame e fofonga ina le mamaru le tunu a wā mea sao, mea moni, ma mea ola e whātua tua e le tua, ai mese le manui o sa moa lau tele. Nea nau tātou wā ai i le whainga o nei mea pokalame, o tātou mata ma tilo tilo e whanga iunga. E tele a pokalame,
e se me aunga i lato. O le tato pokalame, e le aunga se tangata, e aunga i le mea manuia i Samoa. A whai o le mea le manuia i Samoa o le nata a vele tato whamumua, ma le fi nau o le tato pokalame. E nea ia ma sesi o whanongolongo mai, whapea wā ngai e tu aito le fua tanu whai nei pokalame. O le vasenga ainu ua tatanu te sa, o tangata e lato te palawa vale mai a inu i lalo, vai le pawala vale mai i le vasenga to le fua. E sia o mawanga se palawa vale mai i, wai palawa vale mai lo le tangata tu do, o tangolo tu o le valoa. E maua i e na nganga, nanga le vasenga ainu e palawa vale mai lo tangata tanua, ia e mua whafo i ainu upuna palawa vale mai le tangata. Ia tua tu ulo le valo, o au la, o te le whaafitawia ia nala ngona leanga. Vai, au te mana atu saalwa, au te tali fo ye mo fa manuia ia. Nangon mane nenga na Yesu o te tano te sa, a po mani se ala fau, li weli se ala fau. O le ana wa tupu mai nei finaunga nei, o fasinga loa, ua vai atu. Le ana o le tatu e na e Samoa, pe na saunoa inu, la fionga le te sili Samoa, la fionga ia tokta fualo Samoa, la fionga le hero e la repule Samoa, i lato umalava, o lo nofo tato tofi. Ai pangalea, o saule fili, i le tato pokalame le mauto sa movi inga le tu. Ai sea, nango i o lo watu ai mea moni ma le whamaoni. E le alo lai lalo le atanui, le niu, pe yon whai mai se tasi o sui ni tai au, au tau te la lafi mai tu o le li. O tau vai mai o Yesu e li. Paua mea o Yesu, te mea tala noa a Yesu, o le te mina sili na whai tete, o lea fio Yesu mea lo e tala noa. Amen. Lea la le te lea te mi tato te tata noa ai. Io e tali ale tu o tangata. Pi o mo tangata sala mo tangata faforinga. Le o tato no le lei le te mi lava e tau tala ai to le fua e tau le swafo Yesu e iai fo Yesu. Pe to tasi pe to lua e tala noa i lo ngoa e fa pe na fo i ono o wai fa tasi me la tu. Nonga winga. Pe to tasi e fa no longo mai pe to lua. E le ai ama se afaina o le afio Yesu. Le ala foi le fatu loa i le matanga o tato pokalame. I le tua se manatu e fatu loa fio na nganga paia. Le ala tato te oi fa pe na tatano te sa. Ia e pole tangata ia malona manatu. Ane manatu ni nato le foa. Lea ua manatu. Ia le miti na a fina le tatano te sa mai nu a whaafonga le maru le tunu. Ia ta pena. Tole foa? Tā pena. Tā pena. Ia. A o tā penanga whina lea a tanoa. O kose makau kia. E maofa mea o te lema whaina o whamataleina i lungo le ea. E maofa. Matua au te i mo whaftai le tua. Whaftai tele lava. E wai ina ilu ma whau o lea tupuni me whapia tātou pokalame. Wai na ilu o le a si i le whale o samua i lunga le maunga ta tanoa te sa. Mai le te min tato whinau ina ai le mea tonu. Le ua lapta inga le tato pokalame i a tāpena. Ia lewa tāpena a ta tanoa te sa e te maofa le tāpenanga o le anganga o le ri. Ia o mea mama, ma mea moni whamatala. Le lawa ne tau ai nu, le whais whaafonga mai le tova senga ma le a me se foi lo lo ma to senga e me se foi ata tano te sa li tato tu stala lo fa pena na tu langa sa idia to wa foi le soi fu malo lo ina New Zealand man via foi lo na singa ngase New Zealand a wa foi le to e tali wa tu sa mo se temi a le wa tala le ave tala mana to le fo a wa fa fo nga le tu e le temi nei la ia la wa lu ta penanga to le fo ata tano te sa mai nu o te taritonu le aso tae au, e la tō whaalongo ai, i le tūlanga no tam whai whamatalaina, ia o se miti, o se mea no vai ai, ia e au lava na tāpena, ia talana ai nu. Ia o tūlanga fo ia le awhina le a tatanoa molosi le fia. O mea umai ia le sa whaafefe mai ai le tātou pokalame, ma tūlanga whapena, ma nisi fo pokalame o la tō whaasalaunga, ia tātou pokalame, o le au o mai tu la fono i le tato pokalame ta mama tina ma tua la tonu na rapta i to le fo ta pena ia lawa i lim tu la fono me uma lava
e le mawhainta tala ai to le fua. Pau le mei ei, e tau te noa o le awha penaan whamatalaina to le fua. Ia mana malama, a mea umalava, ia lawa i limo le tula fono. Dongo winga, o le puipuinga wanga i eile moto sa movi vi inga le tua. I le puipuinga le tatu pokalame, e puipui ni moto sa movi inga le tua. Wana le pau lava le pokalame, mana isi pokalame i wafsosoani mai. Whamanuia le tua ia ti la tau, e batu le talamoni a warfafong anga o Samoa, e le mamalo le tātou tunu. E tele pokalame, e watu e foi la tau, foi whamanamanga, a watu e foi. Al pokalame ne na o mea moni, ma le whamaoni, ma tala moni, ma tala e watu o wale whafonga anga o le mamalo le tunu, o le tau tua le nā, a to le foa mai nu i aso umalava, ma watu le upo le rii, e whapena in tātou sauwhanga le langi i le ola e whawawau. Ia o le talatu nā tatanoa, ma ainu to sa futu langa pe silingia ainu uri nei tai hau. Ia, ma lo whaftai, ma lo lava le sau noa i lau le fionga tole a koa i le nei tai hau. Awa lea e a koa i pe tau maua atu i lau sau noa tole a koa i nei tai hau. E to e te palo manatu vo i le i mea ua whaia. I mea ua upana whatatia mai. O te manatu al vai temi vo i le o wholawholanga lea na whai. Ua whaasa o kumu Samoa. Ua alu ngā wholawholanga. Uma le whai o wholawholanga ngā. E le vaenga lava lea. Alu wako e malau kuskala Samoa lea. E kokongi le vaenga lea. Alu wako e malau kuskala Samoa. Ia ngā whai mai ala i ole apoi ole pokalame ole mauta o Samoa. Lau o fionga ma le sunga ia ainu. Ia ma le makoka umawhai a kuhore le inga ia kau mawhai ia sa o ka kupolkalame. Ole lau fionga tole po. Whawhekai a le ua i saungoa. Awa ale me sili lava le ua e pasaungo le nika au. Ngā pāu ale me voi lele ele ai masingoka popole iai. O ngā olo o whaakingo pēa le whinga ngalo le akua. O le kako kau kakala ma whai le mea kongu, ma mea sao. Mea tu sao a, o le mea sili aku nganga ka ua. E le ka ua si mea ua o le kau o le ahoi o le. O kala ia whai, mama mea ia whai. Iau kako whanongolonga o mai ai. O kua inga i lau whiako, le au ke manga kua hoi a, ia le kaimi leanga ngā hoi ngā whai ia lo waka ko le apoa, ma le aka o inu, ai whake ke hoi ngā le, ai ke le mungua, e rengi o po whai a. Leu kako lo o maka ngā whai a, leu kako lo o maka ngā whai a. Na whaua a tatanu a, matoni a whai o le mali le ngā nā, e le ai tausi mai tātou. Nā tātou mai le lavlava, tātou e whoi leo. Ua lame whauau e sau noa ata noa te sa. Ua makuahi ue whai uma nganga masesei o ngā maumea uma e vai mai a e le ke a kua ai nguko le fo. Te whamarulu a tuata tanua te sa. Ia tātia mai ia le mitia tole foa le kapenanga. E uti dua whai manatu mai fo mai nuu ioi. Nei whanawela le foa le mitia tole foa ia. Nā ai miti tole foa whamatala atu i ta mamati nā tātou ia tā pena. Lea nawa teini e o mai ai le pina le tūlanga. A lea wa tātou tā pena. Tā pena i mea oma. O mea fo ia tūlanga pena saunua e tatanua. A tatanua te sā o mea uma lava i atu nuu leo tātou nofoi, o atu nuu o tūlāwhono. O atu nuu e sawa bali tangata le tūlāwhono. E leai se si lunga atu le tūlāwhono i atu nuu nei. Ia pangane i sio tātou atu nuu pele o Samoa. Ia o tātou wā ai ai. E ese le whapea mai le tātou tamai tai pare mia i lunga o ana saunoanga. Pia me whidena whaian saunoanga ino mai fuli tupu pe tāmia. Le rule of law? E whai mai ana ia ma whamanatu mai le atu nuu. Ia e rese si lunga tu la fono. Ia le tato vavai. Oh, ko le mauka ngaka lai lunga ku la fono. Malo lava le saunoa ata noa te sa. Mana ia lava o saunoa ngai tau whaalalanu mai e limta upu atu lai mai. Ia ona o whaite ngā lava i limta upu. Ia ona o lawa i limo tu la fono limta upu. Ia ai pau lava le mea ia e fia whaelo atu le mamalu o le tato au ainga. I nei ta māmati nā mātua o tupu mai, ai meise lava i lātou umalea o te whaatalo whaiai.
Ia mai se fo I latou e lo ta ua latou suafa ai tau te langolangoina le Polkalame mo Samoa vi ingo le atua. Ia o le aso atai au taruai ono le aso nei o le aso tau sala mo Samoa. Ia o le aso atai au ia o le a matai sina tau soani mai tatou o I le ta'alonga pi a tole foa le wa a matanei. No a matanei na faila na ta'alonga lea o le pai. Pai. Te fio soi me lo se van kadanga le. Ia o angi pa yo le tumon le dai. E me le fa malu to e wa. Si la se me ta ia o tumon to se. Le se fola tu I mato ia la to umana. Ia ngai ne fa pe ia tamam tina ai lo ke bikingi pa I manginga me. E le mena lo te miti ai. O le melo te miti ai. O le tapenanga. O le ala vertemi. O le ala o le afa ingoina ia ta upu ai lunga nei tu la fono ata no te sa. Pe mana ia fo ila wingoa le fai so o kako ai ku apa. Le la ko kulan pa. Ala fai la la ngona le te sa no so ia tato ai ku apa ku ama si va e ngasi. Ke ofo ata no ia o mai. Lai le nga fa alo I pa anga uma Mount Samoa vi ingo le atua. Ia la matatai au le alava me te lima foa iai mo le ai ngat tu avalia ku avalia ia alo lo fa mai tatou Polkalame wa sa tia o te le awai ata no le no ngoa mai nu ia wa le sa mai nu fa mai o le mo me o le pa ia le fa mai no o yo ai ku ava le o ke de bikingi pa ai mangi ai ku avata no o te miti mo le tapenanga ia tapena to le fo ia na dia la ba no bingala o le tapenanga ai no ni wa ai ku ava o le kawi sui ka mo le mea ia mai tu ma ia o fiam mai fiam wa wai no fo ma ko kun ma ko senga nga o best long me ale familia tu ai no langa o te do plasi ngo o le ngo to le fo o le tapenanga la patai to le fo tapenga o upu ia se tasi o tamai a cha to le fo na wa ia te oi ma to le tu e tamu fai tu e fau tu atu wa lava te mi o tato ma futa I nunga le ea to le fo o mato I loa ai le tapenanga le tu le na ia ma ia o faiva ia atanoa ia le a koe whamalolo ia la kaingoa ia le a awelola le aso atai au ia le a matai tato tapenanga ia tau umalava o e whaanongolongo mai malangolango ina le tato Polkalame ia le aso atai au le a matai tato tapenanga ai atanoa te talitonu le a tato o ese malmatau na ia le manatu le fe mai ia tu la fale ali e mat Polkalame fa mai yoe o le sunga ia pulotu o whaftai mai a ina uma to le foa ina ua fio mai ma tatou mafuta I le tatou Polkalame fole na fai mo me o le talinga malo a wafo I le tatou bala au. Tatou friendship dinner. Ia, le la fa malo mai ia fai mai ia le ame o tonu le tatou Polkalame ia o le whaftai na le sunga whaftai pulotu te le tau whaftai. Whaftai le tu ono le maftanga fia ma o le uso tu laulau fionga tu stala pulotu ia po Canada pe no lausi te fia ai e se le whaftai le tu ai anta pinanga I fo ai me lava ia ie so soani ma dia la me mo te tali tonu mai tatou Polkalame talu mai ia paule se tu tala mua wa ese mai ona whaaleo mai lo na ngai mai tonu finau le mi tonu ma dia la tali tonu fo ia pulotu se tangata pe o lausi te fia in tulanga tau fasala lau ai mese le tulanga fina ne leva ai le tu mo le tu ai no ngaton a mai uma ia whaaleo uma sai te warfo whanganga maro le tunu a pe te yandi mo mori mai whaftai le uso ia por tamafa ia pulotu ia a wafo ia le tulanga sai ia muli mawina fo tatu maftanga ile se mea la ta noa mai nu tatu te ne ai a se mea tatu te moli e perivi inga mar whaftai le tu ono awala ono tapena la vale tu fina wina na na ton whaftai pulotu manuia na mau Polkalame malasanga ia no fungia le tua ia so swani ia oe fina
Ia te maua lava le tawi mai le tua nei finaunga e uma nei laulangi e tātou whailunga le langi. Ia tātou finau uma, finau lalo nei le amio tono le tua, whapena tātou pamanuia le tua ia te oe, e lau sunga Canada, po lau sunga foi, po lotu pe lau sira fia ai, masi o tau hainga, no fualo, lotu tele, whaftai mo le ngā venga, whaalia foi le mamalu le atunu, ma wailoa foi, no e a ngai mai foi, i lunga le fina wina le amio tonu, ia wā lava le whafunga anga le mamalu le tātou atunu. Ia le tala nā whina lea tatanoa i siuso lea inu, a walolo pukarama. O lea whai mai i ar whina ngāno tina matua ia seu mālo whareti funga. Te lea fua, e sāre pai ai ku i whaakoko nguko le vāenga nu. Ia lai lai. Mea la le ngā musu. Mea kongua le ngā musu ai ata tanoa. Wai whaafofonga mai ata noa i loto le mato o tistus. E le ku mamai ngai ko i ngar ma ki ngā makua mea ngai mukup. Ia wile ata noa te sā. Ia ona o ala tu la fono, ia whaatatia pia ia tu la fono a tonu ia se taimi o iluma, ia na tau sila lea i le atoanga, mane mea wa taatia mai ai, tatou mta upu ai na whaamatala atu, a wale sila fia le mano le atu nuu, ia na o mia tau sosoani mai mo tatou tapenanga. A e ole si o mta upu ata noa te sa o mata na nafi, i le saunoanga a le komisina o leo i Samoa. Ua whaitio ia le mamalu o leo, o e sa mataulia lena iai leo whaopopo fo ia ta e o mai se i whaato a tele pui ngol saunga le mua le fontanga sa whai. O lea la ua whaitio la nai leo, e o mai le so e le itatongi ina la to. Ia lea la wha marulu wha la waitele ai le fionga le komisina o leo. O lea lava i so tai ma le ofisa o tupe. Ata noa, o le asa o fina ngalo i lea mea. Ni mele sa valo ia mai. E iai lava le taimi e le totongi, nai le au whai ngadue ngal malo. I le tātou baba ai atu pe mea i e whai le alu, wha alu tupe. Ia le wa tātou sila. Wa umatu nei Australia sa o mai iai, o mai whamomori. O i Amerika nga o iai, ave whamomori ale fisili. O ai le whaatupeina ia mea. Ia le wo aku ngusina. A o le eftangi si mai le mamaro le atunu e le utatongi ina la tau ata noa te sa. Malo whaftai a inu le tūlanga lea. Wai ole mera tu te iloa o le manino foia. A whape o a foio leo New Zealand, o leo Fiti, ia o leo Tonga sa, o mai so sonia sa mo i le puipuinga o le tatu tali ngā mālo. Ua tatau au na iloa a foie leo New Zealand, ia o leo Fiti, leo Tonga, ia le tūlanga la iai pe to tongi pe le ai i la tau. A o le tele a o le teimi lena, e le tau to tongia. Wa mea fo i le e whai ai le vāwhea loa ai. Le vāwhea loa ai o a fo i o malo teitas. Ai le mana o mia po se a fo se to tongi makua whaapea la sengi siaki al malo Samoa. Ia to tongi ai le vahanga le o le mea lea. O le mea fo i le masanyana whai le vāwhea loa ai. Te noa te tele o maua mai le sa onga o le saunoanga. O leo tātou i Samoa i leo tongia. O lea lawa whaitio ai leo tātou i Samoa le komisina o leo. O lea lawa o mai nei aso i leo tongia la tau ia sa tau tātsanga ia i o mai mo le puipuinga lau tele ai leo la tau mai fafo ata noa te sa. Ia, malofa ftai ia ainu ia wai o le foi la o lo i lo le leo Samoa. Ia le me o ia foi ia la towi. E ia te mi fai ia la uni foi o to tongi leo kapo. Alo nga, ele foi se me. Ia o le mela le foi le wa o le mele kupu ia le. O le kupu ia le pisa. Ia no o le fa malam a fiongi le fionga komisina o leo. Sa fai le lo matai tai le la i Samoa. Io ma fai le ia ko malieri lo i se kupel ka ko ko ata ko
O lai fai mai es komisina I lana saunoanga ata noa. Ia wha malulu atu o le nei lava mātou te wheso o tai ma le ofisa o tupi. Atata notesa. Atata notesa. O le mena lei nei. Nei wha malulu komisina I wha malulu komisina. O le talani ule whai mai. O te dofu o le mena le saune. O le wha malulu le pule o leo leo. I lana tanga venga. Le wha malulu. Ia le fata tarita to polate me fa maruru mai me minsta leo leo ia ai fa muli no fa maruru mai te mai tai para mia ole ala wa fa mo ai office ocupe ai si me nga e finale ole ala fa maruru mai le leo leo ia pole komsina leo leo ia fa tai le komsina fa tai dona anganga na te lo le mele tangi mai ia finale na mtanga venga ia pola na finga venga na te lo la fela wa tali komsina ile ama to te sanga I male ole otupe ia le ama sanga office otupe le office otupe ia le wata to lo le office otupe le fa tali le tunu ia ka fa solo ia melalia ia le wata le fionga komsina le fata tali tatou o le arte mi tali mai minsta o tupe ia po le o la tolo vai ia fia kokongi ia po le afuri te mi tali mai ai le minsta o leo ia le afuri te mi tali mai te mai tai pale mia la e o la to tafaonga I New Zealand New Zealand ai ele ngata fo ile ata no altesa ai fa pena fo I fai pule o ituma o afio anga tai tas oso me se fo yo ituma lo o le alava fa tali po fe ia folanga ia sa fai e maua le tau I pe a te wina le ia no mama o tau o afio anga taitasi mai tu malo I o le alava fo e tu fesili o le alawa anga o ofisa fo I le matanga nuenga le o tina mata mai tai ia le alawa tali I fo ia le ofisa ia fa kalikali ia se ia o mai le vai ngala yo kafa Mai moi le wa te o le tulanga tonu ana le alu fa matalanga o le mea foi le ai le io o le vai ngale na kupu fa nga luenga o makanga kai ia so malolo ma ia le sa ka on fai se fa makalanga foi le ai le ia makanga mengi fa ile fa matalanga I ko mali o le a yese kaimi pe o le ai fo ia ai le mo vave ka ku se ele mo vave le ko ke si lo fiel ku langa le ile balo ele se me ia ol me langa ka kaunga onga si lo fia uma mai ai lunga le a foi le kom singo le se io ai la lu ile vai nga foi le a mau la lo foi le ia ka kau onga kalangoa ma fa kalangoa ia issues nei ai le ku le me se pa le ko mo me langa ku poini ia le beves o menga ku poile bevesi makula mai kulanga ngai o nga o kupun me o fainga lo ka aile o yese pa mo ko komi a wal menga o meale ye a fainga lo o fainga lo ien ko komi lo la ia fa la vele se me kula me ke mi ngai lo fionga to a lo fionga in uma lo fionga to le po ke si la fia o ata no altesa ia wa mangaia wa makwakele le bevesi o le totongia o le au fai ngaruenga ia le totongia to fo ia fio anga mai tu malo ia sa teuina wa makwa mangaia ia kia u ia se makwa I fa bevesi mai a onai o ka fafao ata norte sa o le mea na le fei kai le fai nga malo le il tato porkalame I mea na ia mea laia ia tātou te wha malamala mai na awar wha fonga anga le malo le atunu. O le ala kau wha I lua I umamai ulo le malo le atunu e sa o le tātou porkala me ai whai kai se o waenga sia. Ata noa te sa. Te le loa peto I eni lo fi manat ne loa. Le tari ni matu senga. Oi? A leo te ulu wha pupu o mai mata tanoa. A mo umarua pusa kari ia. E misi tali ni. Nga fia fina le ata noa e tawa le mata pulea langa o loa afia ia le tamau ainga na ainga afia le tulanga tau seleni e lei leva sesi ata noa e finga ringa fua
Malia la. Dei lava sisi finga renga fua I tato malo. Aisia. Oi. Nanga e taua le tauvi a wale le ola aio a inga. Whanau. Ia a fua lai te mi ia na whainga renga I leo ia Samoa. Ia a fua te mi ia na whainga renga I. Ia e mese fo ia tupe na whaalu I nuu malala whanga. Mai a la tautanga. Mai a la tautupe. Ia e whatatau le tapenanga lea. E tau whio lolo la whanga lana lea. Watu tupe whapeo tupe milionga. E tau whio lolo. Ia po alawa whatinonga e alo mai ai. Ia I lato tari mai a whioanga. Au I leo. E le ai ni tupe na watu na pau ale mei ai. Mo meo alongi. Alongi lai e maua pia umma le whamoe. E maramlama umma ia tangata whenga le malo. A whaina ua whasia maru le malo. Ia e tauna whasia. Ia o matao ai o le alato ili sita maa. Halu no na teimi e whenga renga. E le tuungan renga le lei alato ai. Maria. Me masani ai. Au whaangano na teimi. Ai ala sina mai o le mamaru le tunu. O le whaanga teimi e whenga malo lea. E teimi o tani ngā malo. Ala e pisi lato su engo lato se leni. E ala leo. E le mawhaiwhina o leo ia o teimi na e o su e meni lato se leni. Le a meo whaise e tu la fono le malo. Mai le teimi whatapu la amu umana lato fula ina. E le to iei sesi o le malo. E to e whatanga na alu e tawhao. Pe whatanga na alu e malo lo. Ngā lulu e lava watari ngā malo. Oi la na whaia mena. Oi na whaia tu la fono na tatanua. Na whaia la tauia. Na whaia minsta i ar kapeneta. Na whaia la tau whai ungone nā. Aua lava ni yaru sesi e malo lo. Tātou ngā lulu e tari malo. Le lawa e nei leo. E le o leo e malo lo. E le o leo ai o la ko. Le ala mo me inu le mele tam whai whamatala sa amoa mene malo le. Ale atunu o mese tamamati na matua la whingaronga totofi le atua. Le ala wale ma whaina o leo. E te tau whaina o leo ia sa ili nei lato se le ni whaangai lato teimi ia. A leo wano nofo ono ai. O ina whaia le tu la fono. O le malo. O ai na leo so li tu la fono I media. O le malo. O ai whai pule ia na oi le tawhaonga ia le whasa whai lato sa ringa se rengi ma whai o lato mi i whameo as whanau. E nana o e whai as whanau e su e meri se rengi. Wai whai ngofia ata tanoa. E le ia se aso whanau pe whi le foli tato e whamanatu le as whanau le HRPP tu lo. Ia, le foi whai ngā mea rofa umalawa ia a mawhutanga le HRPP. Ia foi el tato moto sa movi ingo le tua. Le foi fau se tato mea rofa. Aisea, ono le as whanau, le ara le as whanau le whasa le whai nei. Ia, o le ngā se rengi ia la tau e whai nei. Wha ngā lupu as whanau. Ia, te wheatu ata tanoa. Tu lou hale ngutu ma le afi. Tale le o tau tala. Au wha ai ngai as whanau le whasa. Matau ni whea tanoa e umanona whanau tina e iwa masina e pinale. Ia, te mōwhoi lea, te whanau whoi lea tina morisi tau sanga. Pea whape o tōre mārosi o tina mtama. A wār whatupuina o whanau o rea tua. E mōwhoi lea tau sanga e wha iwa masina e a. Au au kau I le whaatua tua le tua. O whangau whaafia. Nea whai whangau. E le a kose koru masinga bak whalo koe whangau me o Newsita. O whai koe whangau o Alaska. Ke ofo ka e apa se kau recover de ke sira fia ata no telefo e uma longa fa ngau palasi ia o kilo le lua fe lua o ile rope mani wai ile ya mele fa masino o le tangata e maliu ale vaenga le e oi ve konga mala ana ngo fa ile rope mani li wai ya mele fa masino ngama te sane mele tam fai lo Samuel I na tu lor tangata a tatanoa e umana whanau ia vai le tau sanga tas ia te whanau I mo le soifua maroloina ia vārea vai iwa masina e whina le tau awe le pepe le a le pepe le to te whafonga le whamtana te teifono le pepe ro whaloonga le pepe te ofo ta ita ia na pepe mai a le pepe le la ato le whatau sanga o pepe a mea e umano le pepe e li ato tau sanga o mabai atu le pepe a tato wolunga e le uma to toro tato pepe Whainga kā maka o Elisabeka
kua whara vina ke ko masena se tala le malam le la tato vai nei ata no na fai la tu la fono a le wo fa upule la to wo e o ese mal tu la fono o la to le wo fa fo e fa manatu le la to asofana le la tato vai nei ata no te sa matu ale ai ma se kere nei finga malo ya sambo yo matu ale ai ma se popole a mata mai tai pale mia pa solo me ona minsta uma pa solo mai uma lava ie o la lango inga e matuale ai le ai lava se la to manatu le tu ai sia o la tona fire tu la fono o la to foi wa solia tu la fono o la tu la fono le vola solia o la tona fola mai leo matangata finga renga le malo e le ai sesi a mata tu le solia si o le solia e ma fainto e malo ngalo do umba tangata umba o ai la ngalo umba e a mata mai tai pare mia se i tau lava i tangata la i titi o whenga malo o lea whina le tangata whenga venga le malo sa moa o nā lai sau tu la whono na a rāni mera wa tupu nei sa moa wa soli e whina le e lātou nei wa soli e whai pule ma manisi o ministar ka peneta le tu la whono wa o lato sa linga se lingi e wha upo lato aso whanau e nai watu le tala o me fo las whanau pita i tasi a tau sanga a ainu e whanau lo nei whamanatu le tau sanga tepe o le HPP whamanatu tasi a tau sanga, whamanatu e lato as whanau. Awa kaungi as whanau, e ri a koa, nanga winga, e ka umai ai ngā, e ne makua pe pelo nei me whai. E o whengi as whanau, e ri a koa, kau sanga, whamangaku. Lewa whia, kasi kunselangi, nua me ponge, kolu isingi, halo Amerika, whasona. Nau wa se furu, o wha se furu nga whanau, kau sanga, kasi a o wha whewhea nei whainga mea. Lea whainga koe whangau koe stress, ma koe whangau ni si lau ki langi. E wha whewhea no lato solia, wha maka whela tu la whono, wa oma na lato whela. Vavadea, ia la ko aulango lago wha varivadea. Lea la ua tali atu lan mata senga, whina lea ain uma atata norte sa. O lea la ua whesili lea tunu. Whesili ngia lea tunu. O nea ere sa o le tato whainga marole nei. Wa tato whainga marole nei, lea na matua wha mauti noa mai na vai sa tiu. E soli wha vai, soli tu la whono. O sa tiu, o le wha msinonga. No inga la pong kamia. Ain usi. Se se atova senga, a wha nama me tamam tinako ke oso mai na vai kasui me le wha matala. O lea la tato vai nei, ok ainu, la o wha maunia o pong kamia, nanga leu wha maunia sa tiu. O sa tiu atata note sa, o le tato wha masino sili. Pito ai nunga o whamisinonga. O ia nea na ia wha alua ina, ma wha mausali ina, o le whainga malo lea, o le whainga malo soli wha vai, soli tu la whono. Ia lea lawa tino mai. Lea ati nana lato i loa e le tatau. Ata no. Nunga winga la ko ngaseki le kange, ko ngaseki paungka. Ok, ofo ya Australia, Amerika. Mangiu sila le la koka lia ingor ko ngaseki paungka. Tana me lave te lei no le tan fai Italia o mole le malam anga. A o ele atna e fa nga mai le ngole a tino. Ia le ave au mea nga tino. Ale ave au mea nga e ka uma e fa nga yo makua. Ma nga ia le nga ave pe yo makua. Ia o le tūlanga le pe ona e mole me. Te leo te mi tato titua vanoa ia le afionga le te silia Dr. Tule Epa. Tato tua vanoa le hero e la repule la to te whamatalaina mtapu nei. Ta te tu avanoa foi le fionga profesa e whamatalaina mtapu nei o rātou. Ia ale awai me nora rātou pokalame, ua maua le avanoa tātou e whamatalaina e foi, e foi me alofa le tūlo i tōna tātou pokalame. Ia longo pui ali, ia li tātou pokalame, pe rana na. Ta tonu la tātou e se malmata upule ata noa te sa. Ia ai, e ele ale mta upu muli foi lea mon nei tai au. Ile siksengi lea ata noa te sa lea na fai lea so ana nafi le lotu whaftai. Te le lo ata noa po inai au kilani mea nai te alalai po le sa fai mai ei le lotu leo te le o mautinoa ina. Ai o te lo alava o kilani. O lea na sau noa mai ei se tasi. A o lea na tusi mai fo in mato au tusi wai o te le iloa le suafortama. Ai whaapea mai. O fe puleai. Semi, o fe pulea i semi ia o le si lea matou fai pule ata noa te sa ia so ia in matou i tu malo lea sa lenga.
O le mea la lea o te pisa so ai. Lea ngai le ai ni fai pule fo ia e whatau waa e o mai ni matou tu maa lo leo sa lenga. O lea la le sa whailan sau noa ngai lea soa na fi whapea. Na o e wala au lia tama i tai pale mia e fio mai lotu whaatai lea mo talia ina o sikseni. Ai lea fio mai tama i tai pale mia. E le talia ina e pale mia le sikseni lea Samoa ata noa te sa. Ia na o fia lava le i saunoanga le wa tu sa o lava saunoanga le fule ai semi se i fa fonga mai ai le mamalu o Samoa uma le ngata i Samoa o langolangoina le pipi a o Samoa le la te langolangoina i fasa i le sa o le whamatalanga le e le langolangoina tamaita i pale mia sit seni le mo tangata Samoa winga ele awai ele fia ele mana ai wile ia ele se me o ia eu sau no anga lava ia ale faipule ale tamari ile ai fai na tala atano matal no malo tuangane fai mai wa fia lava se tuangane fai mai o le wa apalailon sitsen wa fia ai foi ata no te sa awa o la tau le wo ile taus ile eight fo ile atanoai oi mana o mia ya e tonga fitinga fale mai wo tangata matua pe ya lo to ngai po wo fitu lima po fitu fatele mana tuaina ia o le la wo o la tau ile tu langa le mana o mia lava le fale mai ai le mafai ona au mai wale ngi se fe kupe au mai ai nei ma tonga fitinga pe a fai ele ma wai Samoa ata no te sa o lea la wa tātou fia ile tsitseni le wa tadia. Ia lea la na o fai e ti ngā na ngase lea fionga taisili. Ai nā fio mai lava i Samoa e ave o na fina ngalo whaapepa lo na fina ngalo e langolango ina ai le maulea ina ia toe mau mai siksengi anga mau ko siksengi. Ai la whaanoanoanga o le fionga le taisili mai vang whaupai le pipi. Ele o uma mai na o mai whaamabianga. E tatau na manuia o tau, ma tau taito o lua pe awhai ele o le eichinga, ia ma o tau whanau, o le mea lea pā lota mo le pipi, ina ia tau maua o mai whaamanianga le atanoa? Ma lo whaatai ai mu, o le sau maua mai ele, se whaamatalanga hoi le, se pōntanga hoi le ale vaenga o le whaasle nei, o le nei New Zealand. Sa pala dia ai le afio ia le fionga fo ia sona tu ia mai fo ma onalo le sa afia ile tu fata singa fo ile o le fa mo le sporele le te atu nei ia ele yo o wale sa pala dia ai le tamaita ile male min sta fo ile o afo se malanga inga New Zealand sa faila o ngai le wa no to inale ele o no to inelo sona tu ia ele o foi la ia o lo a le sa u famatala so sa ma u le famatala ia le sa fai ta u fai ina ia tu le a foi fai le fon tanga le na a o ia ila to nei to no ho le fa ma ma le tu no le a foi ia le vai ngala ia a le o le mela le no vai foi ia via sale ye tamaitai le tamaitai palimia ola malanga ye tamaitai palimia i saina ia le ka kope aku me le ngale tua a pe si fatati wale involve la po ile a po ile mataupu ale la curioso ngai wo mo ta no tsa o leo wa ona wa nai o kilani tamaitai palimia nana wa ye te sa fai mai le ama o ana nafi le na mana o mia ile lo tu fa tai le ai le ia fio atu o le ala sa no mai le o le faipule o le tamari ile ia faipule ai se wa mai lo na fa se ai le tali ina tamaitai palimia sitseni le ta no ia le mana ia langa le ma tano na mta po ai nu ne fa pe tano la ta fa o sainga le tamaitai palimia ne ia le a wa ba ia tu foi na le langa le na fai mai la to a fin maftanga fa i New Zealand la to bang fa fai la na le ba tu ai le sa no ngai tu sa mfsit al tu langa nu wa fa fonga fo le mamaru le tunu e ta u tu langa le a wa foi le fa mai nu ia wa ta pena shono tu ngani finale o ka so fia finale ia ai shono fa le tu foi
e fa ne mo fa de malos no ngovinga la a fa ye man mia umala wa mallo matua no ngovinga la sanga le la chachu New Zealand wa fo ini so swani i tulanga fo i tino a me se fo ma tua i la ula fika tua tata norte sa mo e umala va po netemi pe o e lo ye wa fitsu ono la to tau sanga me netemi e se i pa ia le se lau pe o la tona o ai na va lo fa penano so i fu me netemi ia te mine yo le e wanga va ai la to ya a fai fai sis klame se senga wanga va ai la to mo le apply ro ya sixengi pe la le tu langa sirina fi ai no ya e lo fa la versione to ngane matua ya ale fu wo ono tau sanga lunga di tau sanga ma fai e ona ofi to ie to ia fa mo yanga a wa la sixengi to e fo ila la utale tu le sixengi o le pona po le ano mata foi le video de ana sa no ai a setasio tamali ya nisi o le tatu senga le tu si mai o le sunga ya to le ai semi o te le mautino ya pe o le fe melato ya lo va ai le to ina o se tangata a ina mali ya te no fo io te lo a se sa no anga po se tangata e malam lam tu la fono o se tangata foi pe se lo ia i lo va ai o se tangata foi na fa longo al sua fa le o se tangata tawaloa i te tono malo New Zealand tulanga fitono famsnonga tulanga fapena o ia se tangata ve mata ita yo le tunu sa ta ita fo ia le tu malo la wa fo ia aso mtau sanga to nai e le fa aria alo na ngavenga ma me alo fa le tu ave ia le poto le mafo fa le na fa no ngoi le sa noanga te mari dia e sa noanga tu sa me ia tau sa noanga fa ta mari Mariela. Iri ango lava de ia wani si na fai u lava na saunoanga i le mavaenga fu ina le la i welo fu ina fanua sau mei to tono o le afio anga le isa lenga i tu malo le na fanua na le na fai wa ia le taua na taua ina fanua o la au na taua ina fanua matolian na o tonu ale saunoanga le fionga ia fepulea i semi pe fa pe sa ole wa te le loa ai le wata mo singa na fai u tonu ana na saunoanga i le mavaenga fu le na fanua ai pa ia lo le pa na i pona ia suatu dia wale di ai no ngobinga i lo le nei la vai nei tamari le tu la fon na o malo na fa leo saulo mana na saunoanga na saunoanga la na fa matala ina fanua i tonu ne mede i le me fina le malai le ta o le na mai le tene ina walo oifo i le au tau a fina le to ina tau ua fina le mai ava o vai atu le au tau to ina le ia o le fitau i male tamaita le la le ia i te fa upunga na a ti tonu fo ina o i le tamaita na fanua ia pa ia lo le pa na i pualanga ia na lo ngatai na ngane na le li wa inga no minga o le na ia lo to ngani tua ia ngata lo inga vai dai fa lo alo fina lo ne tamari na umalo na fa leo no na nganga fa man lama le tunu wa mene na fa o fa man lama ino le tunu na nga le ave sidi le tunu po feo ia tamai tai pandemia o le mele sinin ta o sa no nga le fionga ia polia ia pole ne foi tamari o ia na la o maritai tai fono o le fono ao po le fono fa tua New Zealand tangata Samoa e o vala ulia mai le tamai tai pandemia le aso le loto o le fa pa ia ina ma moli le vi inga le tua ia tatu ai le manu ulu o le wa maua man nei fa manyanga inai tangata le wo ma te mine o ia so fu mai pe le fitu ono na ilunga le se lauta sanga ia po le fitu lima fo te le mai tinole te o la tau ia wanga va ma mori te fa fitai le tua le la vo tatu vai nei na fa mamma le lava na o te mai tai palemia ma fa mala malama mai fo sa no anga te mai tai palemia o tatu atunu o ia na te le awai na te le awai na te le langolangoina na winga le awai na te le langolangoina le setseni ma le mele wa tupu mai nango winga e le langolangoina te mai tai palemia ia tupu mai e le tunu o lo soifua mai la to te mawaina le nei famanyanga pe sa tonu ana
a tu lenga ngana la tamai e musu tamai tai pale mia e man mia nai tupu mai ele tunu e musu ya man mia nai tama matina matutua o lo soifua me le teimi nei la to tianga va ai o i New Zealand e siaki le tato va ai tato fale mai i Samoa e wa faina le mafai o ka ko faaka e ada le vanole mai nei tama matua matina matua le tunu e o ai New Zealand le wanga va ala to fele se tseni maur se tseni o tau sanga nei por tau sanga le New Zealand walo man tau sanga o e siaki o le fa monianga le na le ana au sia e nisi o tamali o le tunu i New Zealand fa tasi me le fionga e pole semi fa pena fo le lango le tai sili o tokta tu le epa malanga fa fai le chapipi na matua ma si ne vanga fa fai e mo moli le lato mau i le setseni e ta tauna fa fo i mai pe le setseni sa mo melewe nei e le lango ina le mai tai pandemia le te fa fo i mai le setseni sa mo pe ona fa ma wina i lalo tu la fono mau sali ma tu mau mai lalo tu la fono pertania le ana va lango fina wai nei semi ia manisio tamali o Samoa le ala wa mau fa munyanga fai le lotu fa fetai le tua i no nanga le leia Samoa ma fa hali foi si tamali ile mai rarotonga o ia na mua malai to a mai ta ku tonu al parlamento ni sila le ala wa manvia ai pangalia e tu watu le tai Samoa le fiona te mai tai palemia ia fia me na o mi ta afa ai fe mai le tale te mai tai palemia Samoa na te le langoina a fai la fa fonga mai o eta matina matua o lewa to mau fa monianga lea o to ia wa fitu ono tau sanga te mine po fitu valu se yo se lau tau sanga ai so i fu mai ai fa no ngoi fo la sa avelo lango te mai tai palemia ona ole man via oe ia la wai lo nei e le langoina te mai tai palemia lo man via na te ena fa monianga le mo wai o to o le fa malama fa fai ngo fie na ia matua mana mai le tunu o le mea lau fa mai ka mai kai pale mia fa kai da ko pa do ka o manguia ai mala ia i pe o ko e le fai mai na ia sanwanga semi fa pe na ko ai nu o sanwanga ia le fionga ia fe pula ia tato te mana mai na ele na ngolonga na fa pe mai no le man sanwanga le fionga pula ai ma e lava foi lea e o foi tato malo Walato langoina uma. Dia, eu fui lato malo, walato langoina mau ale, também tá para melhor vinga. O foi tato para me, sabe, o foi tato capeneta le termine, mas le vai nga fai le fasa. Lato te le langoina, le fa maunianga, wa maua nai tama, matina matua. Ya, tasi le mele le pau termine finale a uma atata notesa. O le tūlanga lea o lea ua saunoa le fionga le Te Siri. E le umai. Ma lea lava. O lea le fina ngalo le tua e tue pale mai le chapipi la tau te taimua le sā o Samoa. Tue te ia le sā le tunu u le mea sa masani mai ele manuia se Samoa. Ai a tau e tō fia le tunu u ia la tau e tue o mai e tue tau tai le sā o Samoa. O le lato mea le o mai fai e o mai tue ave anam ta upu lea. Ia le ta taunga ngata nei e o lo soifua ma le teimi nei, ai mo e le i whanau mai, longo winga e ta tau foina nga waa, i halo ma whanau o nei ta mai ne soifua ma le teimi nei. Ma la tō uma na whanau mai le teimi lea, le afe i wasilau lusu ma le wha, i lalo mai le afe i wasilau whasu lima, longo winga lua whanai dunga, lua lima, nei le wha iwa nei lalo, i le wha varu. Longo winga la, ai wha longo i fo oe, o lewa manuia no ta maa, e fitu no tau sanga so ta mapu wa fitu na e lolo laia e anga va foi ma oe a le fala ve lavela e le umar finaunga a le wa mai le tali te mai tai palemia ma le vaenga fa fai le fasa lo fa pe mai la to te le langolongoina oe le la to te le langolongoina o matu a fai le te fa longo i fo o le a fi ai oe wa misi lo manuia ia na e lolo laia e le tau na e alwe lango te mai tai palemia wa e le lango te mai tai palemia oe mana yo matua ai meselo manuia a fai e le mana o te mai tai palemia e to te moa ia famunianga o ala famunianga mana o te mai tai palemia e manuia i sa mo ato e kai ki fe se fam talanga ne mela le mela le fe to le fam talanga wo o tato nunga tulanga
ua whaalia mai a mea moni. Lea wa tātou loa lea nganga lo wei neri tātou mālo, e le mana na on mālo e manuia i tātou. Lea wei o e nei ta mā tūlau au mātutua e tō tele o nisi a tō nua longo o tō waru se furu. E hape a whapea mai, mātou te lango ina, walai loa wa mātutua. Sa o i la lo keni, as lo keni. Ai le loa po tangata o la tau a ingai mua kumu ai le office o New Zealand karusanga inga o la ko siksengi. Ma kau kia fo i me malanga vaenga. Oi le la. Le sa oi la lo ke. Me le lo po. E se la lo ke le tau na fai ai a lo e palai fai ko so palau e nang mumu. E fa sa pela we mumu. Le ai se i loa i tangata e ki ngani ngai lo e le lango ngai. E te mai tātou palimia o tau ai tau te o lava a whapea moni mena palau e mumu au te iloa o tangata umare whasa o whafonga mai teimi nei e lewa mai ne mare lenga te mai tātou palimia e na te le langolongina i rātou o te tali tonu o le teimi na maua le tamama ti nā vai o tau te whanau e le alofa le tai le atunu i le whaamonianga o tātou maua. Me la lea, tātou sa tātou tautua i lalo le fast. Ia te tau nei anto e wawa ai. Le wa matana whamao nia mai talai e mai nunga i le moto sa movi i le tua. I le aro lofa le tātou te mai pale ia mane vanga whai ar whasaro te te ele tinu. Ia sa moa e whaavai la le whamtalanga to le fua. Le wa tari manino lava te mai tai pale mia. Nā te le langonango inga le whamonianga wa maua e ta māma tina ro soifua mai pe yori unga pia tato tana noa. Ia me wharo lava ata noa, aptai? Mano, ata noa, sau noa mai noa ata noa. Ia, nei whaktai a to le whao na pawali o me whao o le le whao maua foi i a foi tangata foi na le o lo fesilingi a pia. A wai le eise wha mamla mangan mano whaia. Le eise wha mamla mangan mano o ai o lo anga waa, o ai le o anga waa. No winga, o tangata umalava lea ua foi wa ono se furu la tau sanga. A nga i le fixa furu e vase furu. E le nga va i la tau i le tulafono le upasi e le malo New Zealand. Na i la tau ana whanga ngau foi le tasiva ruarima. E o mai i le before i le after iwa se lau ono se furu. Ele o anga waa i tangata na i whamanuianga lea. A wanga benga sa ki whaupopo atu voile. O nga o tangata wa lau omane whai o whai nisi i tangata o i New Zealand. I ofisa o New Zealand. I nai o tātou tangata o loa auto wa atu pea le sa i lingo o whamau ninga lea. I le tangata i anga waa me tangata i le anga waa maua kakau le whiunga ka mai kai palimia. I Samoa, nga paise pasirisila nga lau kele voilele, tangata ele anga waa, ma tangata wanga waa, ile pili le upasi, e tulafono New Zealand le upasi, to le po. Ia, e rea whaina natu langa tatano ia tia, le winga rwam talanga, le au tātou loa le wa tātou le wa aila vai nungo ping twailangi ma mea no mai New Zealand. Ia, o le awhipsi lau whaiva, ia ma le awhipsi lau lua wha. Le lefe mani mata whasenga ia RTS sari o le awhipsi lau lua wha, lango winga, pe lua wha lua lima. Ia, tati le lua po le atonu na wale malipili o tala teimi na le awhipsi lau wha avaru po le whaiva. Lango winga la, ia, o haa lawa leito tonu nu mela na, a nisi la me leo te tā ua le wha apea le eo lau le awhipsi lau unu se furu por tu langa na tatanoa. Ia, o ne o tātou po le fua iai. O mea lawa e wha atupu e tangata e mo e nei tala fuu, nene wha whanongo longo i tangata. E tātou ua pe tātou i mea lau tu sia mai, ma lei unga lau mai. Longo winga la, tātou pe tātou mea lau iai temi nei, o nā mea wha pe se i o nunga le awhipsi lau unu se furu. Iri whamatareina e tātou tū langa nai, pe talia po wheo o i lātou whika. E whamatala pe tātou i re mea i ai. A wār whawhong anga le maru le tunu. O le toi so ale me sinin tāwal po kalame lea tātou tatanoa. Ia māna malama lea tunu. E le lango ina e le tamai tāle pale mia o tau whamunianga leo maua. Leo maua tau whamunianga na lango ina le HRPP ma le whionga le taite siri. Na malanga whapitoa. E o ale teimi na whaile lotu e whawhetai ai lea lofa malanga leo lea tua. Leo whaamua mesia vaenga o whamunianga.
e le tai lava ta whalwhina ngalo te mai tai palimia, e le a wai fo iai. Ne ala tau wa ai, o lai New Zealand te mai tai palimia, e whai le sauninga. Ia ni tioa a sauno whapenei, le whapena le fionga e puleai. O puleai foi a ta wa ai e sauno sao lava i mea, a o wa ai e to le wa ai e ana po, nana saunoanga whatamari. Au e whai o i whina le ilono i tu maro, i le mea ngatai, le na sauno lava, ma wha nama mai, o le whina ngalo te mai tai palimia, i wa tali tono i foi, wa au wai ma tato maro. Tua wa ai se maro, a ta noa te sa, i lalo le lalo langi nei, e le fia pe a manuia le tangata a lau tele le tunu. Tua au tau se whainga maro, e le fia, pe awa ai ato moni wha amonianga a le atunu e ala i tu la fono uma pe o tu la fono na mai ei le seti seni sa moa o le wha amonianga na le atua mai le nate mi i atunu ma mea pe o New Zealand. Le alau tato vai nei. Ia o tu la epa le whionga te siri. I te tono na tusi whenene tusi ai. I le teimi na whai e le whai unga le lea whai se la varu suma le lua e po le teim whai pena. Na matua te e ala whionga le teitai siri. E ta tau ana pinane tan ram ta upulea o le mata upulea o le mata upu mali unga ai na fai fa ato pe tope ai New Zealand le awala le we sa fai ta to fa ato pe tope ia masengi e tua ia to ina fina leo te ro ai no po va ai fa sengi e tua lava va ai ma fa ato pe tope lo ai lena matua a nginga i nunga le observa le newspaper le ke o tu le epa i le unga e fa pina le ke o tu le epa le hawa to e sau e mana o lava whionga te sili a mai de se tsenya Samoa a mai de se tsenya Samoa le ana na matua i sau e lava to ina tinana mai ai sau e lava fa leo e a mai de se tsenya Samoa le ana wa mai de se tsenya Samoa ai tau noa te mai tai palimia na te le lango ina la winga e lango ina te mai tai palimia mene na whai e ba ai na te lango ina le mea lea o e ai no nofo i New Zealand o e ai no nofo i Samoa no nofo longa winga la o le lango e le fasa le mele na whai a le sau le whionga te siri te e mai lava e le ta tau na whai e le mea na o le mea ta tau na whai a mai le seti seni a Samoa wa uma o na whaatu la whono ina ma mausa li lalo le whai unga mai Peritania. Ma o le whai unga whai nai to e oa e fo e to e au mai. Whaapupula e pe New Zealand a tai le mea moni ma le mea tonu. Nea nau whaapele mai tātou na le mea lea. A whaafea tātou whanau. Whaafea whanau o tangata ia le tai fitu sumu le ono tau sanga te mi nei fitu. Whaafea tātou whanau. Me la lea i tātou roa e whaila mea tonu e le uma i o le mea siri o lea mua oma na fola mai e le HRPP ma le whionga le teitei siri a to e tū lai mai e to e o mai e mai le whamunianga a halo ma whanau o le tunu wa whaila ngi nei i a wholango nei lato mātua. Ai leo to e whaafonga mai e le langolango inga le tamai tai pāne mia i a tō whamunianga a whaapere te whaalongo me le te arue o sa menu a whaapere te whaalongo me le te arue e whailo te seni ia whailo te seni malo i loa e le o langolango ina oe e le maro Samoa ma e le o langolango ina foi o le tamai tai pale mia o Samoa o le nai whai ilo whai unga pese tai tai alofa pele ai mai whaolaf Malo ata noa ia tu le ava noa pa e se si ho langona e toi fia whaari lava le mata upu lea ia matatou tau mawai ai fo i mole nei tu la le tai au ata noa Kaftai ke le lava ai no molo wa vanoa i le nei tai au lo malau sunga tole foa ia o mai fo ia se tau pia pa o popo atu i mata upu bantango ki o tala no i nei le nei fo i tai au ai a tātou whaia le nā, a tō whamawai le nei tūla, ia o nā re nisi koi o fūpuanga whaia le nei aso, ai e menuia lava, ia whai ungo le nei wā i aso, ia me se whai le whaafonga anga le tātou tunu, ia iso se tafo le nei lalolangi, i le nei fo i tai au, ia le ngato New Zealand nei wha pena au se tāria, ia ma le lalolangi atoa, pa peitele a mo le avanoa lau fionga ai nuu, kai foi to le fo mo li tātou whasoa i le nei tai au.
ai e manuia lava ia fuafuanga le tātou tunu i le whaai unga o le nei vai aso tātou tue whiloi foi i se teimi o i luma paso i fuaia. So i fuaia ata noa te sa. Ia, o le tātou pokalame nai nei tai au man mamano so tātou watunu. Leava leo ia o le fia whailoa atu lava o meo tupu le atupu taututupu mai si o tātou atunu whapelepele o Samoa. Mea lea ia whaifo iwa la sto whaafongafonga mai le nei tai au ia ele lei lava le tuu ato se mta upu awa malama mea uma pe o na tau mwhaila fionga te pao whaasina ia to le fua e wha matala le mau le nei tai au wha maa mori atua le wha maa lo le tapua i le nei aso ia o le aso a tai au ia o le a matai se tātou sosoani ia mo le tātou tapenanga pe o na saunua ia le fionga te pao whaasina pa tain mato apio fōringa wha apea fo i lungo le tātou YouTube ia le lango mai tātou pokalame nei tai au te le fo i o tau finangalo wha alia ia wha tai tala mai o tau finangalo tātou te wha soa ia i nei tai au fō nisi o mafuta mai tono whaliwhai ngā luenga ia me se fo i a tapua inga i sunga i whaafia inga ma whantua le na veloa Samoa i leo sina i nei tamaa matina mātua ia manuia lava nei aso i ona fuafuanga whai se fo i tāpena sunga i whaafia inga mo le aso pa i ātai au ma wani o tau finangalo le lei o wale launga ino le fionga pa i a le atua to a te leo sona au a inga i le malo e whaapavau mia fo i au whai pese mataita i pese matapenanga maua leo le lei si ufafonga matango fie evi i ai le atua i le aso atai au ai mai se o aso umo le soifua fai fo i wai ai se upu a le tautamali i Samoa i lau whaafonga mai fale ia i le fale o le atua lo finangalo i mangalo ai le au onanga le maot Samoa vi ingo le atua matou ami au se talia nei i sini o le itu lai tasi tatou tausala was tatou mea alofa mo tatou aso whanau ai whaaso i fua ia Samoa.
Samia mono whaaona Ai wana o se pese